Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Puja serta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena teungku-teungku, gurée-gurée sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk neupeugét lé Allah daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah ka neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Gara-gara na Nabi Muhammad na geutanyoe. Andai kata hana geutanyoe, cit ka, andai kata hana Nabi Muhammad, cit ka hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan nyang luar biasa geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Yoh gohlom na geutanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi dari seukian ribée umat-umat Nabi nyang laén, geutanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad, umat Nabi Muhammad, umat nyang teupiléh. Meunan dilikot nibak nyan seulaweuet seureuta saleuem. Saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beusaban sabe neuplé beuneupeutroh keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Nyang mulia dan nyang teuhoreumat, mudah-mudahan beumulia dan beuteuhoreumat keupada gurée geutanyoe, Rais Am pimpinan dayah geutanyoe nyoe. Seumoga Allah beuneubri seuhat sabe-sabe keupada beuliau dalam rangka bak neuba agama Allah. Juga keupada keuluwarga dan para seuluruh dewan-dewan guru nyang membantu beuliau. Juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat, ureuëng syik lôn tuan, gurée lôn tuan pribadi, Abati nyang na di Iboh, nyang ka troh di teungoh-teungoh geutanyoe, juga gurée geutanyoe beusama. Meunan cit keupada gurée-gurée nyang laén nyang hana mungken lôn tuan seubut satu demi satu, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majeulis taklim. Juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat Abu Imum Syik Masjid beserta imam dusunnya, Bapak Geuchik geutanyoe nyang na di gampông nyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai. Ilôn tuan tanyoe pih geupeugah di Pak Geuchik ka padum goe ka keunoe teungku, ilôn hana meuteubayang lôn. Rupanya ka geuchik awai nyoe ka tuka geuchik-geuchik barô lom. Juga kepada seluruh tokoh masyarakat nyang na lam gampông geutanyoe, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, panitia dakwah dan jajarannya, kepada unsur muspika nyang na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa atau yang mewakilinya, penghormatan lôn tuan kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat. Nyoe kadang na nyang hana meuseubut, lôn tuan lakée meu'ah. Hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, dan yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhina lôn tuan. Geutanyoe malam nyoe tajak bak teumpat nyoe sama-sama, nyoe dalam rangka peue droeneuh? Peue tujuan, tujuan peue tajak keunoe? Ha? Ya, kalon lôn. Tujuan geutanyoe cit kalon nan dayah, nan dayah peue? Babul. Bustanul lah. Bustanul Muta'allimin. Ya, jadi bustan keubun muta'allim, keubun ureuëng jak beuet. Jadi malam nyoe tajak keunoe geutanyoe adalah dalam rangka tajak tueng ileumé. Mudah-mudahan malam nyoe nyang hadir nyoe beumandum jak tueng ileumé. Eunteuk nyang gét neucok neupuwoe, nyang hana gét neutinggalkan. Jadi hana saban niet geutanyoe mandum malam nyoe, bahkan nyan lôn peugah telepon. Hana saban niet, walaupun ka tajak keunoe, nyoe sang-sang teumpat ileumé, cit teumpat ileumé. Nyang peurtama dayah teumpat ileumé. Lheueh nyan malam nyoe dalam rangka majlis taklim cit tanyoe kan. Ya, jak tueng ileumé. Tapi tanyoe nyang jak nyan golom teuntée niet teuh jak tueng ileumé kon. Bahkan lôn peugah meunan, lôn peugah saboh ceurita, dang-dang tapeugah keu ceurita lahé Nabi. Sidroe aneuk miet muda teungku ibeudôh ijak u Arab. U Arab ijak. Buet jak u Arab gét meuhan. Gét. Panyang tinggai di Arab, di na meusigoe di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika gét meuhan. Hana kan? Nyoe cit ta-eu segi teumpat nyang peurtama. Meuta-eu Arab ngon Amerika cit hana mupat ju tinggai Amerika nyan. Tapi sidroe ulama u Amerika geujak. Rupanya sithon cit idéh di Amerika. Watée woe keunoe u Indonesia, meureumpoklah aneuk muda bunoe ngon ulama. Tanyong bak ulama nyan, "Abu, pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika nyan." "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab." Meunyoe ta-eu dari segi teumpat nyan cit ka gét that aneuk muda nyan. Sehingga cerita lé aneuk muda nyan, "Abu, rupanya Arab nyan kon lagée tanyoe bayangkan. Pakon Arab terkenal dengan ekstrim." Na doa ekstrim ni? Kayak pakai canca pajong nyan, nyan ekstrim. Kejam, kreueh. Ceumeucue koh jaroe di Arab. Na masjid saboh di daerah Jeddah, nan jih Masjid Kisas. Jadi Masjid Kisas nyan, bék salah lôn tuan, uroe Hameh. Teuntée uroe Hameh. Dikeue masjid ipeugét lagée nyan taru. Dikeue masjid nyan na ikoh jaroe ureuëng. Ureuëng nyang ceumeucue ikoh jaroe. Nyang poh gob maté ipoh ikoh takue inan lam kawan ramé. Meunyoe ta-eu dari segi nyan di Arab, nyan meunyoe bahasa tanyoe nyan kan, peue kheun, meulanggar HAM. Meulanggar HAM. Sampai bak tanyoe uroe jih huköm-huköm cambuk inoe peugét bék dikeue aneuk miet, trauma gob iba. Jadi pat cit beumusom bacut cambuk. Cuma meunyoe ka musom cambuk pane na cerita kan. Rupanya pakon ipeugét meunan ureuëng-ureuëng Arab nyan, na nyang geuba aneuk geujak nonton ata nyan. Geuba aneuk miet untuk nonton ikoh jaroe. Itanyong lé aneuk bak ayah, "Ayah, pakon ureuëng nyan ikoh jaroe, Ayah?" Ipeugah lé ayah nyoe basa tanyoe, "Aneuk nyan ceumeucue, ureuëng nyan ceumeucue nyan." Maka di Arab nyan payah watée ceumeucue. Hai ceumeucue. Dompet rhot lam kawan ramé jisipak-sipak nyan hai cok lé ureuëng. Hai cok. Masjid Madinah nyan 8 hektar tanoh watée lôn tuan jak jameun. Bak saboh uroe teungku lôn duek lam Masjid Madinah, lôn bloe boh musabah, saboh na boh musabah teuka com wangi. Sehingga teungeut lôn lam Masjid Madinah rhot boh musabah bak jaroe. Rupanya dudoe teukeujot lôn, lôn beudôh lôn teubiet u luwa lôn jak tueng ie seumayang. Watée lôn jak tueng ie seumayang, dudoe ka peunoh ureuëng mandum. ka seumayang. Óh lheueh seumayang lôn ka ho laén lôn duek, hana lôn tupat lé bak lôn duek nyan. Ingat lôn keu boh musabah bak lôn raba lam tah ka ladôm. Ho boh musabah, sayang lôn keu boh musabah nyan. Ingat teusong-song hideh lôn duek. Lôn beudôh lôn jak seutôt lam meuseujid nyan duek meujuta manusia, tiep-tiep boh musabah keudroe nyan hana meusoe sipak pih. Boh musabah. Bak tanyoe di Aceh jangankan boh musabah, boh-boh anggor geuh. Boh gunci dak peuduek nyang ata-ata bak celeng nyan, nyan dipinah. Rupanya di Arab nyan payah ceumeucue. Teuma na kah ureueng ceumeucue di Arab? Kon ureueng Arab. Ureueng nyang di luwa Arab ibeudôh ijak u Arab jak ceumeucue. Di Arab hai ceumeucue nyan ban yo ya ban nyan ceumeucue kukoh jaroe, maka ipeuleumah bak aneuk. Pakon ayah ureueng nyan ikoh takue, ureueng nyan ipoh gob aneuk, maka di Arab payah teujadi peumbunohan. Rupanya aneuk muda nyan ikheun bak abu nyan, "Abu, nanggroe Arab nyan ekstrem. Tapi nyang aneh Abu kan, di Arab nyan na lonte Abu." Ya cerita bak abu bunoe nyang woe di Amerika. Di Arab na lonte Abu. Geutanyong lé abu nyan, "Eh, nyoe, nyoe Abu." "Bi, bi, lôn na lôn kalon ngon mata ulèe Abu, di Arab na lonte," kheun aneuk muda nyan. Geuseuôt lé abu nyan, "Aneh cit nyan. Lôn di Amerika, tinggai ka sithon di Amerika. Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas di Amerika. Tapi nyang aneh di Amerika hana lonte aneuk dua." Eh, ipatéh lam ulèe. Idroeneuh ulèe droeneuh, eh, ipatéh. Ha, ngon siat. Tapi geukheun lé abu nyan, di Amerika hana lonte, ya. Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Hana mungken, Abu. Masa Amerika hana lonte?" "Hana, na ka teukan di Amerika hana lonte?" "Hana, Abu. Sabab lôn kujak u Amerika kon kuat seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kujak seutôt pat nyang na ureueng Islam aneuk. Pat nyang na meuseujid keunan kujak, lonte keudroe hana bak seutôt, maka bak lôn hana lonte di Amerika. Ikah kajak u Arab kon Ka'bah kajak seutôt lonte nyang geujeuet meurumpok ngon lonte." Nyoe buta tujuan nyang peurtama. Artinya, meunurot niet masing-masing. Adak bak Ka'bah nyan tajak meurumpok cit lonte, meunyoe niet tajak eu lonte. Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe jak nyoe teumpat iéleumé, tapi meunyoe niet tanyoe hana göt malam nyoe, kon mandum jak tueng iéleumé. Maka teujadi bak dakwah na ureueng meucewek. Pakon niet bak idéh. Nyoe malam nyoe bak geujak phon, nyoe niet bak meurumpok jih. Maka sineuk teuk na ureueng inong nyang geujak bak dakwah geutamong laju dalam, tapi na ureueng inong laén hék peugah panitia, ureueng inong geutamong, geutamong. Gobnyan kon keunoe geutamong lam lampôh soe peudong. Watèe geujak, gobnyan geuba tabong gas kosong, teuh woe ka meugas lé. Na ureueng malam nyoe geujak, maka bak dakwah na keujadian gadôh honda. Rupanya na ureueng geujak tujuan geujak ceumeucue honda, maka masing-masing tergantung niet. Jadi, meunyoe malam nyoe tajak tajak tueng iéleumé, ci lôn peugah ilèe cara tueng iéleumé nyan. Nyan adak neujak bak beuet soe seumeubeuet di Abati, di Iboh, Abati, sinoe, dan neujak. Nyan lhèe macam cara tueng iéleumé. Jadi, manusia nyoe na tipe jih. Tipe manusia, saban lagèe tanyoe bloe HP kan. HP nyan di dalam ka saban mandum ku. Na Facebook, na Instagram, na TikTok di dalam, ka na YouTube di dalam, na WA. Tapi tipe HP nyan. Na ureueng siap HP gobnyan Oppo, na HP Vivo, na Samsung, nyang awai na Nokia, na Motorola. Jadi na tipe, tanyoe manusia nyan na tipe. Nyang peurtama tipe manusia nyoe sifeuet meunyoe basa ureueng Aceh, lagèe tanoh. Na ureueng meusifeuet lagèe tanoh. Nyang keudua manusia nyan na sifeuet lagèe gapeuh. Nyang keulhèe manusia nyan sifeuet gobnyan lagèe ôn leubue. Ôn leubue. Meunyoe basa Indonesia daun keladi. Cit taeu tanoh. Nyoe tanoh leubue sigoe itôh ujeuen. Malam nyoe jitôh ujeuen beuleubat laju ujeuen dari mugreb itôh sampoe suboh ipiôh. Óh lheueh jipiôh nyan bèk itôh lé, sithon sithon bak itrok. Ipiôh ju total ipiôh sithon. Tapi sithon hana ujeuen, ci neukueh tanoh, na tanoh nyang na ie dalam. Maka na mon hana tho neukalon sithon. Tho mon geutanyoe, ie mon meulasah hana tho-tho, mon meuseujid hana tho. Ka nyoe na lagèe nyan kan? Nah, pakon hana tho, rupanya ie nyang jitôh nyan ikeubah lé tanoh sithon, meunyoe meunan rayeuk peunyimpanan tanoh. Maka na bak kayèe teungku sithon hana ujeuen, teutap udép. Nyan bak u teungku sithon hana ujeuen, udép bak u. Bak kamoe di Arab, nyang bak kurma teungku di Arab, sithon hana ujeuen, udép. Nyang di bak kamoe. Astagfirullah. Asal teubayang masa ini. Tanyoe bak lôn jak roh geubi bu lé abi, lé abati kan bu nasi berjani. Teubayang idéh tantang nyoe, idéh tantang meudoa di Arab. Ka. Meunyoe meunan neukalon teuk bak kayèe. Sithon hana ujeuen, rupanya mantong ie dalam. Meunyoe meunan rayeuk peunyimpanan tanoh nyoe. Nyang meunyoe basa aneuk muda nyoe rayeuk ram itu. Maka na ureueng lagèe nyan jipeuet. Sigoe tadakwah sithon mantong tinggai geuh. Ya, nyan tinggai gata teungku peugah thon nyang ka u likot ureueng jih, na watèe nyan bulan, mantong tinggai geuh, berarti rayeuk ram ureueng nyan. Nyang keudua, manusia nyoe lagèe sifeuet gapeueh. Tacok gapeueh tatiek lam ie bulut, tapeuteungoh. Hana musti keunong uroe gapeueh nyan, keunong angén mantong tho keudroe. Ngon keunong angén tho. Maka na ureueng lagèe nyan, lheueh tadakwah malam nyoe, simalam nyan tinggai geuh. Singoh ka tuwoe geuh. Bagaih tho. Tapi nyang leubeh parah manusia meusifeuet lagèe ôn leubu. Di ôn leubu simalam beungoh jitôh ujeuen bu ateueh ôn leubu, prak ipilang ujeuen 5 minèt jak jeungeuk meusineuk ie hana tinggai. Meusaboh tijoe hana tinggai ie bak ôn leubu. Meunyoe meunan abéh lé. Nyan nyang cukup parah sifeuet manusia. Tadakwah malam nyoe sampoe poh 1 malam, meukuboh-kuboh ya bah, leupah teubiet pintoe pageue, tanyong lé gob puta rupai, kuboh na keumeuneueng keu deungoe keudroe. Mudah-mudahan geutanyoe beulagèe sifeuet tanoh. Maka watèe lhèe macam sifeuet cara tueng ileumèe, manusia udép lam donya lhèe macam. Lhèe macam manusia udép nyoe. Han leubeh hana, lhèe macam udép lhèe. Peurtama, manusia peurtama nyang rayeuk peunyimpanan, watèe lheueh geukheun tinggai sabe le, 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 tinggai, tinggai, maka ureueng nyan beuramal, geuboh nan ureueng nyan ureueng saleh. Tipe manusia peurtama geuboh nan saleh, maka na ureueng saleh. Nyang keudua na ureueng salah. Nyang keulhèe na ureueng saloh. Saleh, salah, saloh. Nyang teuh ureueng saleh. Ureueng saleh nyan taat sabe-sabe lam ibadat sabe-sabe, nyan saleh. Nyang keujeuet ureueng-ureueng saleh nyan cit neukalon peubuet geuh. Bak geutanyoe inoe nyang toe lôn peugah, nyang pat abu di lam kawé. Peubuet abu lam kawé. Na tom eu abu lam kawé gak tulak meudomo gitu. Hana. Nyoe kan taijek abu. Abu Kuta Krueng na tom eu yak lewat tarik-tarik becak keudroe. Hana. Abu Mudi Samalanga na tom eu yak tarik-tarik RBT. Yak cacak, yak cacok blang na. Hana. Pucit buet ureueng nyan. Buet ureueng saleh nyoe seumeubeuet seumayang. Seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet seumayang, piôh seumayang seumeubeuet, meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu, siat pajoh bu, itanyoe siat pajoh bu. Ureueng saleh nyan meunyoe na geuseumeubeuet geuseumayang pajoh bu, meunyoe na geuék siat geuék, itanyoe siat ék. Nyan ju beda. Ureueng saleh nyan trok bak éh siat. Padahai cit neukalon teuk geubi watèe lé Allah siuroe simalam 24 jeuem. 24 jeuem bagi lhèe. Man nyoe 24 jeuem bagi lhèe ka 8 jeuem. 8 jeuem, lapan tambah lapan, 16, 16 tambah lapan, 24. Udép ureueng saleh nyan, nyan keuh 8 jeuem. Hana trép udép ureueng saleh. 8 jeuem, peubuet keu 8 jeuem, 8 jeuem geuibadat. 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem geuistirahat. Meunan udép? 8 jeuem hareukat, 8 jeuem istirahat, 8 jeuem ibadat. Tanyoe uroe nyoe na 8 jeuem ibadat lam siuroe. Pat takeuwök. Meulhèe jeuem han trok. Lheueh seumayang, zikir 33 goe, subhanallah, han teumon kheun pakon meukarat deungon HP. Assalamualaikum, lam seumayang ka jitelepon. Ban curub seumayang, assalamualaikum, kung meujeuet deungon HP, tek, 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 ban buka ka Telkomsel. Pulsa anda tidak mencukupi. Paket anda sudah habis. Nyan kan, rupanya han meuteumé lé ibadat keu Tuhan. Malam-malam uroe nyoe ipeuhabéh watèe, istirahat han meureumpok lé. Han meuteumé istirahat. Di gob 8 jeuem istirahat, di tanyoe malam-malam hana ék. Ureueng meukat na keudè siang malam geuboh nan, malam jeuet keu siang, siang jeuet keu malam, hana teubiet-teubiet lé lam keudè. Di ureueng jak u blang musém moto meu-u, musém meu-u, moto meu-u ipeutreun lam blang. I moto meu-u lam blang cit neukalon na nyang sampoe suboh i meu-u. Berarti ureueng moto meu-u hana geuék. Uroe nyoe ka iteubiet moto keumukoh, keumukoh malam-malam buhu lampu sampoe suboh. Alah moto seumula kalau iteubiet, takot uroe teuk tanyoe-tanyoe nyang seumula nyan pih hana ék lé malam. Bagi cara hana lampu, ikat senter ulèe bak ulèe. Tanyoe ureueng inong pih hana ék, han teungeut kuteupeu, aku buat seumula malam-malam. Hidup hana geuseumula i rumoh, han teungeut lalai ngon TikTok seumalam beungoh pajan geuék. Teuta lheueh ka poh 4 beungoh, hana teungeut geuh. Ibeudôh sidroe aneuk agam, i WA, butai geuh, i SMS, ya, i inbox, ureueng inong, "Belum tidur," itanya. Ibalah sinan nyan, "Baru kebangun." Oh, kebangun mui dah. Meunyoe meunan cit neukalon udép nyan. Ureueng saleh nyan taat sabe-sabe lam ibadat. Itu pertama saleh. Nyang keudua na ureueng salah. Na turi ureueng salah? Ureueng salah na turi. Kira-kira tinggai seumayang salah bukan? Salah. Hana boh jakeuet salah bukan? Salah. Hana puasa? Salah. Meuzina? Salah. Meukat sabu-sabu? Salah. Piep ganja? Salah. Tapi punca dari salah nyan na neutupat. Punca salah. Punca salah tarku ta'allum kabirah, tinggai buet dosa rayeuk. Le that ureueng geuteupeue tinggai seumayang dosa rayeuk, meuzina dosa rayeuk, meujudi dan sebagainya, korupsi, nyan nyang na geuteupeue dosa-dosa. Tapi tinggai buet tarku ta'allum kabirah, tinggai buet dosa rayeuk, nyan that ureueng teupeue. Maka ureueng beu-o that payah beuet tu. Dayah rata sagoe lam gampông. Rumoh di sampéng dayah, tapi gobnyan beu-o. Na tu'oh ureueng beu-o. Ôn meuria yub moh rumoh geutirek. Nyang beu-o ureueng. Ôn meuria yub moh rumoh tirek. Sikat igoe peuet krek i rumoh. Meusikrek, sikat igoe peuet krek i rumoh. Ék igoe jeuet cét bintéh. Polpen peuet krek lam gantong meusikrek han jeuet teumuléh. Jeuem bak jaroe kalon poh bak bintéh. Ié raya yub moh lam rumoh han tem glé. Pesantren di sagoe rumoh akai meuhut-hut paléng. Beu-o. Ijak gob nyang lakèe sumbangan, neubri sumbangan. Keupeue? Peugöt pesantren daerah kamoe. Kuteungoh ju kamoe teungoh buet di Bah. Kuteungoh ju sampoe. Di kamoe pinah pesantren. Ata bati, ata bati, Bah. Nyan teungoh buet cit. Ingat nyan meusigoe han geujok. Keu gob han geujok, nyang sampoe rumoh pih han geujok. Nyoe kon mandum lôn peugah. Nyoe hana inoe keujadian bak tanyoe, nyoe jauh keujadian di langèt ini. Tinggai buet dosa rayeuk. Sidroe ureueng seumayang hana pre-pre seumayang, hana ibuet, nyan dosa jih bak seumayang. Iseumayang dosa, kon itinggai seumayang, iseumayang dosa. Pakon seumayang jih salah. Sidroe ureueng hana geutu'oh manoe junub, geubeudôh jak seumayang, manoe junub hana beutôi, maka lam junub seumayang. Sidroe ureueng inong meuhé meuhalangan, hana geutu'oh cara manoe lagèe nyan, hana rayeuk. Rupanya dudoe trok watèe seumayang, geuseumayang. Seumayang dalam keuadaan meuhalangan, dosa cit. Oh, kon lagèe nyan cit kadang cara tueng seumayang. Nyoe lôn peugah lam dayah ka peugah ka nyang ka lucu keujadian kan. Ilôn meulayeue meuteumé-teumé cit gurèe dua droe, yo, kiban cara, yo, kalau kita kilik bola ikut Cristiano Ronaldo. Kadang bunoe lôn tanyong phon trok lôn tanyong, abati ibu na geujak. Hana lom Teungku, ka teunang até ku, paih keunoe, paih trok. Geutai geutu'oh. Buka, ata ka tapeugah, tapeugah cit. Cit kalon, nyoe cara mantong kan, bak tueng seumayang. Dum ureueng salah bak cara geutueng seumayang. Nyang ladôm geurah gaki silop geuh, nyang silop silop kulét, ateueh silop jigeupeue ié bung bung. Dum hana keunong. Keunong di ateueh rhueng gaki hana keunong bak tapak. Maka hana beutôi bak tueng seumayang, seumayang dosa. Geurah muka, nyang ureueng rah muka, cit kalon rah muka, oh na bataih muka, nyang geukheun muka nyang payah tarah. Nyan kamoe agam, cit kalon keunoe, meusilak tupi nyoe. Nyoe keunan bak timoh aneuk ôk nyoe. Nyoe hitreun bataih aneuk ôk nyoe, nyang teuh dho teubacut, nyang éh nan muka bak hitreun ôk. Mang keu ureueng inoe, hai Teungku, na ureueng gampông kamoe Teungku, ôk geulikot tok, watèe muka cit kon. Hai, tak meudawa nyan. Nyang hinan phon geurah muka, sab, geucok ié puang geupeuduek inan. Sab, watèe sab, ka peutrön nyoe lam lumpiak mata beukeunong. Watèe geupeuduek keunoe sampéng, nyoe ubé treun ôk, meunyoe kamoe basa agam, nyan lagèe bak treun jambang nyoe kan. Sab, keunoe. Nyoe bak binéh punyueng ju. Mat watèe meusampôh keunoe bak binéh punyueng, ka mumat ôn punyueng nyoe. Nyan demi ayo. Nyan imiyup nyoe keunan tuleueng nyan. Nyan tuleueng nyan ju seutôt laju sampai meusambông ngon tuleueng punyueng blah ranoe. Nyang meunan bataih muka. Man tarah beuleupah muyueb. Pakon beuleupah, teutakot na nyang hana keunong teuk, maka gét tapeuleupah laju lagèe ureueng peugöt tutu. Meunyoe tutu jih lueng jih 3 mètè, bèk peugöt tutu 3 mètè, itamong tutu lam lueng. Pagat beuleubeh radé ranoe. Nyan beuna leubeh bacut. Nyak sempurna nyan, geurah teuk siap. Nyan kamoe agam nyoe, timoh janggot keunoe. Oh, noe bataih muka. Nyoe bak tuleueng nyoe. Nyan, nan muka. Meunyoe meunan nyan keuh nyang droeneuh ureueng inong nyang jeuet leumah lam seumayang muka ngon paleuet jaroe. Nyang keuh, oh, noe, angkeueng nyoe, nyan muka. Tapi na ureueng inong teugeusok teuleukong, keunoe bak takue geuikat. Inoe geuduek lagèe geusok jilbab nyan. Nyan deuh teuk di miyueb nyoe, nyoe deuh bak takue geuh nyan, nyan aurat. Maka hék geuseumayang hana sah. Pakon? Gara-gara hana beuet. Kamoe agam, nyang ureueng agam beutôi bak tueng seumayang, hana beutôi bak tueng aurat. Ureueng agam nyang tumbon di angén, nyoe lakèe meu'ah. Ilôn ka lheueh tumbon di awai ka piju. Uroe jih na masa kenaikan, nyoe ka masa keturunan. Tanyoe nyang tumbon, teutasok ileue li, keunong ileue li. Bajèe, bajèe oblong. Bajèe, peuieng bajèe. Nyang teuh geurukuk, Allahu Akbar. Nyoe nyan, kalon. Nyoe ka meutarek jih geutiek nyoe, iék geutiek. Bajèe meutarek. Allah, meuiék bajèe nyoe. Bak likot, siap iék. Meunyoe bajèe paih ieng siap meutarek, ka deuh ureueng keu ieng phon. Akhirnya paih geusujud, Allahu Akbar, teuh geusujud, ka geutingkui bunoe, bajèe meutrön teukeudeh, ijak nyan tumbon. Punggong geurayeuk, meumeutarek jih, ileue u likot ijak, bajèe jak ukeue, nyan keuh lueng ipuh leubeh krueng, nyan keuh. Pula-pula pingkui seumayang. Habéh nyang luwa lam, ya Allah, ampôn dosa ya. Peue seumayang nyan, si ureueng bukét punggong lagèe. Maka teuh bangkai salah gara-gara hana jak beuet. Maka cit neukalon watèe geulop kitab lé abati-abati tanyoe, nyan, nyan ban tabuka kitab phon masalah Kitabut Taharah. Meusuci ilèe phon beubeutôi. Ari nyan barô iék bak Kitabus Salah, barô seumayang. Meusuci beubeutôi barô seumayang. Ijaweueb kan seumayang laju, meusuci hana beutôi. Maka nyoe keu ureueng salah. Maka nyang peurtama tipe manusia saleh, nyang keudua salah, nyang keumudian nyan hana jak beuet. Nyang keulhèe manusia nyoe saloh. Nyoe saloh nyoe nyang sigoe-goe peue. Saloh nyan uroe nyoe taat, singoh taun. Teuh lam meuseujid meurateb meukuboh-kuboh, ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Watèe geuteubiet meuseujid, geujak ngon sugalo, teuh geuwoe ngon mirado. Jak 10.000 pangkai, teuh geuwoe peuet reutôh. Itanyong lé peurumoh, soe po silop nusok, bak geukheun silop geukheun, "Oh, meutuka." Meutuka. Sugalo ngon mirado, meutuka. Igob meutuka nyan ata saban-saban. Meusti sugalo ngon sugalo meutuka, nyan keuh meutuka. Lagèe meutuka Honda, Vario ngon Vario, warna meunyoe itam-itam. Meunyoe putéh-putéh, meutuka moto, Avanza ngon Avanza, warna putéh-putéh atau itam. Nyan meutuka keuh. Innova ngon Innova, nyan meutuka. Fortuner ngon Fortuner, Pajero ngon Pajero, nyan barô meutuka. Meunyoe Pajero Sport ngon moto meutulah, meutuka. Pelecehan seksual nyan. Sugalo 10.000, Mirado 400. Bang Lulu tu tidak. Oh, meutuka. Mangat ka ketua Mirado nyan pamong. Nyoe salo. Bahasa jameun dikeue bu bèe bu, dilikot bu bèe èe, dikeue teungku lagèe teung, ilikot teungku lagèe apèk. Nyan salo. Mudah-mudahan tanyoe malam nyoe bèk jeuet keu ureueng salo, bèk jeuet keu ureueng salah, tapi beujeuet keu ureueng saleh. Nyang keujeuet neujak bak dakwah malam nyoe, adak pih na rekam-rekam. Nyan, bèk mita salah teungku. Cit mita bak salah, prak peuék edit nyan pamerkan bak gob. Nyang keujeuet lôn meunajat dak na HP lôn nyan susah bu dakwah. Lupa kacok ka putreun gitu. Lalu awak ka kacang na si. Cit mita salah-salah saga. Bu viral dia kau. Nah, mana? Bukan le. Meunyoe meunan malam nyoe keumbali keupada ceurita phon, hai mieu tanyoe taperingati Maulid, nyan tapeugah malam nyoe, ya. Allah Taala geupeugöt donya nyoe. Siap geupeugöt donya nyoe. Donya nyoe cukôp hina dalam pandangan Allah, hana yum donya nyoe. Sangkira donya nyoe teuh lheueh geupeugöt meuyum bak Allah, uma bangga keu Allah Taala, bacut he. Dubna geupeugah lam kitab, andai kata na yum donya nyoe bak Allah, dub sayeuep nyamok meudan. Nyang dub setimbang sayap nyamok geupeugah lam kitab. Meusti tacok nyan sayeuep nyamok tatimang, dina sayeuep nyamok tatimang. Meusti teungoh mili, meusti meunyoe meudinan mantong na yum donya nyoe bak Tuhan, sungguh Allah Taala han geubi ié keu kafé meusaboh tijok. Han geubi Tuhan meunyoe na yum donya. Artinya memang hana yum donya nyoe. Maka keu kafé geubi jui Tuhan. Malah kadang-kadang tanyoe teudaeu malah kafé-kafé leubeh seunang daripada tanyoe Islam dalam pandangan tanyoe. Meunyoe keu kaya, keu kaya that kafé kan. Cristiano Ronaldo, tiga meu'en bola, saboh keucamatan Simpang Lhèe nyoe, ibloe. Tiga meu'en bola, nyan dub kaya, ita ngon budok. Kafé, tanyoe ureueng Islam, jih ngon gaki mita raseuki. Ka sigoe sipak geuntung sineuk ilok meumiliaran meurumpok ngon gaki mita péng kôb jai. Itanyoe ulèe-ulèe ka jak gaki ka pula-pula pingui hana deungon péng lagèe jih. Meunyoe meunan bak Tuhan hana yum donya nyoe. Nabi neukheun ad-dunya jifah, donya nyoe cit bangké. Maka ureueng nyang lét bangké, binatang nyang galak keu bangké asèe, nyan ban neutamsil lé Nabi. Hina that donya nyoe, tapi aneh. Oh, lheueh geupeugah donya hina lé Allah, dalam asoe donya nyan na nyang mulia geupeugah Tuhan. Ci neueu peue? Kota-kota nyang geupumulia Tuhan. Dalam donya nyoe na teumpat nyang paleng mulia geupeugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia. Alheuh nyan na dalam sithon na 12 buleuen, na sibuleuen nyang paleng mulia. Dalam sigoe minggu na siuroe nyang paleng mulia. Alheuh nyan geupeugah ubena buku-buku nyang na lam donya nyoe na saboh buku nyang paleng mulia. Ubena tutoe nyang tapeuteubiet lam babah deuh meujuta tutoe-tutoe nyang tapeugah nyan, na sikrek tutoe nyang mulia. Alheuh Awak nyan na manusia nyang meutriliun dalam donya nyoe, na sidroe manusia nyang paleng mulia. Nyoe bumoe nyoe, tanoh nyoe, nyoe ubena ka tapetak-petak, geupetak-petak, Tuhan geubeuet nanggroe, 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 tapi na tanoh nyang paleng mulia. Sineuk teuk tatu saboh-saboh, nyang tapeugah mandum nyan sibatèe. Nyang peurtama na teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe. Kuta nyang paleng mulia lam donya nyoe Ka'bah. Watèe geupeugah donya nyoe lé Allah, phon-phon jeuet donya nyoe teupeu lagèe keuboh ie watèe nyan. Jeuet donya saban lagèe tanyoe manusia geupeugah Tuhan. Tanyoe nyoe na proses. Tanyoe nyoe watèe jeuet geutanyoe nyang peurtama dari seutetes mani kam, mani sperma ureueng chik teureuet lam rahim ma. 40 uroe geutanyoe lam rahim ma teuh jeuet keu seugumpal mani. Ka meutamah jeuet keu mani. 40 uroe keumudian jeuet keu seugumpal darah, 80 uroe ka jeuet keu seugumpal saboh cak darah. Meutamah 40 uroe teuk, 120 uroe barô jeuet keu seugumpal daging. Barô jeuet, barô jak 10 uroe, 120 uroe lam kandungan ma teuh. Barô geujak malaikat geujak pruh bak geutanyoe, geujak tuléh bak geutanyoe, geupruh nyawöng geutuléh bak geutanyoe teuntang langkah rezeki peuteumeun mawöt geutanyoe ka geucap lé malaikat. Meunyoe meunan manusia nyan na proses. Donya nyoe juga na proses. Watèe jeuet donya nyoe meukuboh-kuboh lagèe peureuseh that taplè rinso lam meusén cuci. Maka bak watèe nyan galom geuboh nan Meukah, pat phon jeuet donya di Arab, di Meukah. Hana geuboh nan Meukah watèe nyan, geuboh nan Bakkah. Pakon Bakkah? Bakkah meunyoe taeu lam kitab nyan makna Bakkah keuboh, buih di lautan. Jadi donya nyoe lagèe keuboh. Teududoe treb bak treb proses kreueh, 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 meujeuet lagèe donya nyoe. Neucok Ka'bah lé Allah, pluek geupeuduek. Meunyoe meunan Ka'bah nyan pusat do, buet dodo droeneuh. Droeneuh mim nyoe hana tu'oh tu'oh, bah jikot awaknyan. Neupreh bak tu'oh dilèe baru tu'oh jikot. Proses donya. Maka watèe geupeugah donya, geupeuduek Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah nyan pas bak teungoh-teungoh donya. Ka'bah peuet sagoe. Sakira tacok taloe taikat siblah rak timu, siblah rak barat, utara dan selatan, pas bak teungoh donya. Pas bak teungoh donya. Nyang luar biasa, tanyoe di Aceh. Peue keulebihan tanyoe Aceh? Kali nyang ka lheueh lôn tuan jak umrah, keubeutulan meusigoe ngon aneuk Abon Bakongan di Aceh Selatan. Ayah lôn, mungken nyoe Abati turi, ureueng Aceh Selatan, ya. Ayah lôn, meusigoe ngon ayah lôn Abati. Keubeutulan trok bara peudeuh Meukah, ilôn geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek lé, bahu-bahu lé ayah lôn. Kok seunang até lôn ngon aneuk ulama. Watèe trok bak Hajar Aswad, nah bak Hajar Aswad geupeugah bak lôn lé ayah lôn, "Nyoe hai Teungku Wahid, nyoe Hajar Aswad nyoe, nyoe tadong ikeue Hajar Aswad nyoe tapeuteupat keudeh, bah geutanyoe u Aceh. Meunyoe meunan Aceh nyoe timang ngon Hajar Aswad." Hebat that tanyoe Aceh. Maka na rukun Yamani nyoe rak siblah rak nanggroe Yaman. Tapi tanyoe Aceh nyoe bah bak Hajar Aswad. Hajar Aswad nyan batèe lam syeuruga. Jadi Aceh nyoe timang ngon batèe lam syeuruga nyan. Meunyoe meunan Aceh nyoe mulia, Aceh cit mulia, teuma asoe nanggroe geutan haram jakon ka. Hana ituri ulama, hana ituri teungku, usai peusaban. Nyan sagai tinggai tauba beu. Aceh cit ka. Nyan keuh nyan peurtama Ka'bah. Meunyoe lôn ceurita panyang ceurita Ka'bah nyoe sampoe watèe geubangon dudoe lé Nabi Ibrahim kan. Meunyoe meunan Ka'bah nyoe sampoe lham masa Nabi Nuh, geucok lé Allah, geuangkat Ka'bah nyoe u langèt, teududoe sampoe geubangon keulai bak Nabi Allah Ibrahim. Meunyoe meunan Ka'bah geuboh nan Baitullah. Pakon geukheun Baitullah? Bait artinya rumah, Baitullah rumoh Allah. Kon Allah tinggai inan. Bèk enteuk rencana jak u Arab ka, neubuka pintoe sigoe bunoe jingui Allah di dalam. Kon. Tapi geulakab deungon rumoh Allah, teumpat manusia menyembah Allah. Man taseumah keunan, seumah Allah, bukan Allah yue keunan seumah. Tapi nyang taseumah kon nyan Allah. Nyan wasail bahasa ureuëng beuet perantaraan. Allah yue keunan, keunan taseumah, keunan tasujud. Tapi Allah kon hinan, ka salah. Ya, meuntée hai dalam surah nyan lom, ka mumang lom. Meunyoe meunan nyang teumpat nyang mulia, nyang peurtama Ka'bah. Nyang keudua, teumpat nyang mulia bak tanyoe jiôh dari Ka'bah na teumpat nyang mulia, peue? Masjid. Al-Masjidu Baitullah. Masjid juga dikenal dengan rumoh Allah. Ya. Jadi ureuëng teujahat, nyang macam-macam na rumoh Allah. Ya, dikata, nyoe meunan teumpat nyang mulia. Nyoe meunan donya hina na teumpat mulia. Seulaén masjid, peue teumpat mulia? Rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Atau nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Man tatanyong rumoh nyan na i Aceh uroe nyoe, nyan nyang ka langka. Rumoh nyang na ureuëng beuet Quran, na simalam toh beuet. Ya, tapi rumoh nyan na i Aceh, teupo uroe nyoe, nyan keuh balée-balée beuet nyan lagée nyan. Bak dayah ka sabe-sabe na ureuëng beuet. Na ureuëng buka kitab, nyoe keuh teumpat nyoe, nyoe jibeudôh cahya teumbôs u langét nyang na deuh kalon malaikat. Meunyoe meunan seulaén daripada Ka'bah, Ka'bah jibeudôh cahya u langét, meuseujid jibeudôh cahya u langét, teumasok rumoh ureuëng nyang na beuet lagée lam rumoh nyan. Nyoe keuh dayah-dayah balée-balée. Ari nyan ka lom teumpat nyang mulia, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuk yatim. Peue berbuat baik, kasih sayang kepada aneuk yatim, aneuk yatim geujak jok bak teumpat agama. Meunyoe rumoh nyang na aneuk yatim, yakin di gampông nyoe, i Blang Cut na satu dah. Oh, Blang Cut. Di Blang Cut nyoe na rumoh nyang na aneuk ya, teupo rumoh? Ya, keu rumoh inong janda. Cuman janda nyan hana mandum janda na aneuk yatim, dak salah. Janda nyang na aneuk yatim nyang meuninggai lakoe, aneuk geubuet that-that. Nya, ibu dah cahya. Sebab na janda teupeu aneuk geubuet, lakoe bah hana meuninggai, itinggai gobnyan lé lakoe. Lakoe kai lingkeue laôt ijak Malaya. Dudoe ikheun jubot bai deh di Blang Cut. Adek sudah di Malaysia, abang sudah di Malaysia, sudah ketemu Isabella. Adek, cari aja laén di Lazada. Pertama watèe likot, oh, tenda sekali bayar. Aduh, aduh, oh, no. Nah, di malam main TikTok, tinggai tuléh, "Aku anak janda anak satu. Pisah tahun 2001. Apakah ada yang mau denganku? Tekan tanda panah." Nyan janda nyan. Maka cit keunoe. Oh, nyan janda nyan, nyan hana aneuk yatim, jih lakoe na mantong. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Ka. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim, ibeudôh cahya, nyan keuh teumpat nyang mulia. Meunyoe meunan padub boh teumpat ka le kan? Ka'bah, Baitullah, meuseujid, pesantren, rumoh nyang na aneuk yatim, nyoe teumpat-teumpat nyang mulia di dalam bumoe nyang paleng hina, tuan-tuan. Ka na teumpat. Artinya tanoh. Seukian tanoh nyang ka geuplah-plah Tuhan tapeugah nanggroe. Jinoe Indonesia, gob Amerika, macam Pakistan, Hindustan, hana keuteupeu-teupeu dumbang ladeh ini itu. Na tanoh nyang mulia, nyan keuh di Arab nyan. Maka geukheun lé ureueng tanoh mulia. Geukheun lom tanoh suci, pakon suci cit trok keunan. Geuboh lé ureueng nan lom tanoh hareuem. Nya, sampai ada nyang tanoh hareuem nyan hana jeuet puwoe keunoe, meusti batèe tacok jih. Batèe tanoh hareuem nyan, nyoe rhom puwoe keunoe payah beugisa batèe. Keucuali barang ingkar. Nah, sidroe ureueng geujak ju, cok ju tanoh jih, nyoe kupuwoe, dia abéh, oh, keubeureukat, kupuwoe, teupeu, meuti alang blang, kadang tamah blang ukeue. Hai, ka beugisa batèe. Lubôh nan tanoh hareuem, hareuem kafé tamong lam tanoh nyan lom. Nyan, meunyoe meunan ka na teumpat mulia, na tanoh lam sithon 12 buleuen. Na sibuleuen nyang mulia, nyan buleuen Ramadan. Dalam sibuleuen buleuen Ramadan, na malam simalam nyang mulia, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Simalam jih leubeh gét daripada 1000 buleuen. Lam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, uroe Jumat. Ubena buku meujuta-juta, meutriliun buku lam donya. Na buku saboh nyang mulia, itulah Al-Qur'an. Aneuk nyan na dudoe nyang jiteubiet lam babah geutanyoe. Meulayi manyak sampoe tuha teuh. Meuribée ka tameututoe jiteubiet su lam babah. Sikrek nyang paleng mulia, buta la ilaha illallah. Nyan keuh ngon la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Bak pintoe syeuruga meutuléh la ilaha illallah. Maka geukheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang watée maté jimeukeun la ilaha illallah, lagée meuteugon remote. Pluak, kum, teuhah pintoe syeuruga. Hi lewat keudeh, pluek, ju tamong. Nyan, meunyoe meunan la ilaha illallah, tutoe nyang paleng gét dalam donya. Ka mandum, meunyoe cipta meunan, meunyoe tutoe paleng mulia, buku, teumpat, tanoh, macam. Meunyoe meunan di antara manusia, meutriliun manusia lam donya, tok sidroe nyang paleng mulia, itulah Nabi Muhammad. Maka Allah geupeumulia Nabi Muhammad. Mudah-mudahan Allah juga geupeumulia geutanyoe umat Muhammad. Pakon beusangkot ngon Nabi Muhammad. Rupanya meunoe, meunyoe ka geupeumulia saboh-saboh beunda Tuhan, nyan geupeumulia ju barang nyang beusangkot bak beunda nyan. Ya, kulét leumo hana mulia, kulét leumo. Geutasi leumo na mulia kulét. Tacok kulét nyan talhah bak pageue, meunyoe ka ipeurae lé asai, sipajoh lé seureunda. Inan ju kulét leumo, bèk kheun icok lé ureueng, ngon kayèe, keudeh ibok, ijok keu meuruak. Kulét leumo, sini kanan. Tapi cicok kulét leumo nyan, rhah beuglé, adèe butho, Quran mulia meuhai. Mulia, cicok kulét leumo, peusapat ngon Quran, peugöt keu lapék Quran. Geutanyong lé ureueng, jeuet, meunyoe ata suci, pakon han jeuet. Kulét unta, peugöt keu kulét Quran, tarhah beuglé, tasampat, tabeuglé ju kulét, tapinah darah-darah, tarhah beuglé, dudoe tacok keu lapék Quran. Ban ka jeuet keu lapék Quran nyan kalon. Poh 3 malam na ureueng beuet. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Geucok Quran lé ureueng geucom. Ban geucom Quran ka geucom kulét leumo. Pakon geucom kulét leumo? Ka imeungon ngon Quran. Tapi cicok kulét leumo, rhah beuglé, adèe butho, cok peugöt keu tambô, that bak meulasah. Poh 3 malam jihambô lé gob. Ibeudôh aneuk muda jisitat kayèe hai jimeueng ngon gob peunyampoh. Poh 3 jihambô ju. Poh 3 ipoh. Sakira jipeugah haba kulét leumo, teuh keupeue poh kèe poh 3 bah. Soe aneuk muda sawo hai, hai kulét leumo. Man sawo-sawo keupeue neupoh kèe, kamoe ngon awak tambô ma. Asai ka salah meungon cit ka jihambô teuh lé gob. Maka trok bak meungon nyan geupeurunoe. Na adab meungon, akhlak geutanyoe meungon. Watèe tameungon hana mandum ngon jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang jeuet ba u rumoh, na ngon nyang han jeuet ba u rumoh. Bèk sampai keu lé ureueng, "Ah, dah jangan pilih-pilih, pokoknya semua ku berkawan." Mandum meungon. Salah. Ijih ngon payah pilih-pilih, mana hana adab berkawan ngon kita. Na ngon teungku nyang jeuet taba u rumoh, meusi gurèe teuh, ureueng-ureueng saleh, ureueng-ureueng malém, taba u rumoh, trok u rumoh takheun bak peurumoh ka peuduek bu, ka panggang eungkôt, tapajoh bu, neupajoh bu teungku, lheueh pajoh-pajoh bu sab tarah jaroe, takheun bak teungku nyan, "Teungku, nyoe meunoe teungku kan, nyoe." Teungku tamah lom khauri, bèk lé ka lheueh. Teungku jieb-jieb kupi. Alah bèk, peugah ié kupi. Teududoe takheun, "Teungku, aci teungku deungoe sigoe Fatihah nyoe." Ilôn Fatihah jameun. Aléh na beutôi, aléh hana. Situ kudeungoe sigoe, that treb ka lôn seumayang ngon Fatihah nyan, hana lôn update-update Fatihah nyan. Aléh mantong udeb di Fatihah nyan. Aléh ka han loading lé. Aci Teungku deungoe, gét-gét. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, nyan bukan nama. Alham, igob alham, itu alham. Beutôi bak alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, waladdallin. Oh, ma. Ancô lé Fatihah. Meukiban ku ci deungoe teukrek-krek, ya ha deungon alhamdulillahi rabbil a, ain deungon, bèk a, a, nyan a, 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 ci bukan, a, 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 a. Nyan ngon nyan bau noh. Habéh nyan kan, lôn lakèe idin kan. Nyang pat Teungku ngon Teungku JP bak keudè, ngon Teungku boh minyeuk Honda. Tengok, tengok, tengok. Oh, Teungku jimita seudeukah. Nyoe kah jeuet mita seudeukah. Nyan ngon nyan. Adak nyan na ngon seukeudar bak keudè kupi, bayeue-bayeue ie bèk bau deh. Peurumoh teucukôp tari, rumoh kulét putéh, kulét lagak, peurumoh silop tualo isok ék taeu. Meuhi ju lagak peurumoh tanyoe. Teuntaba iru-iru sampoe lé gob. Nyang lakèe-lakèe foto lé gob. Nyan meunyoe na ngon tu nyang ganteng, bèk bau. Kadang-kadang geutanyoe meunoe peurumoh teuh tadi pulom droe teuh hana ganteng. Geutanyoe sinong nyan pih lagèe bai teuh ngon meuramah diri. Bak ipike-pike ka item ureueng nyan asai ka na lakoe ju. Iji lagak, meurumpok teuh ngon di nyoe, ngon teuh ganteng, nyan bèk bau nyoe. Bayeue ie bak keudè mantong lé-lé jih pih ka bèrèh, bèk pakat jak u rumoh. Meunyoe ngon ganteng, meunyoe gura ureueng ka bau rumoh, jilakèe WA peurumoh teuh. Meuchatting-chatting, meuchat-chat di luwa. Nyang gurèe nyoe jak meuchat bak toko gob, iji meuchat rumoh nyoe tengok. Reuloh ploh chat nyan. Kata awak. Ka, nan deungoe lé beutôi. Ah, ya. Beuna-beuna hadirin yang berbahagia. Ya, trok bak meungon. Ha, bèk sampai ngon lagèe ngon nyang kana bak media, ngon bak TikTok, ngon bak Facebook. Cuma ribèe droe ngon pueng ngon. Ai jeuet meukeungon paléng-paléng ilèe tagai keu lagak seutatu tek ini kan suka kami bukan. Uroe nyoe agak seutatu singoh ureueng ba bacut jikai pepet. Itu deh, dia punya nyak seutatu ka peugah. Buka, itu deh, pulang tu deh. 5.000 droe keungon, dua droe aneuk-aneuk nyang pala kawan kada. Ya, maka na ngon piléh-piléh ngon. Maka hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita saya, barang nyang ka mulia, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon barang nyan lé Allah. Kulét leumo. Ya, neukalon. Meunyoe kulét leumo hana mulia, tapeugét ngon Quran, tateulapék Quran cit ka mulia. Tapi meunyoe ngon tambo teungoh malam ipoh lé gob. Itanyoe lagèe nyan jih ngon. Maka tameungon sineuk. Hai, keunoe kalon lé. Na tom neukalon ureueng teuh meurumpok icôm jaroe meunoe, icôm jaroe lé gob. Na tom neukalon droeneuh ureueng nyan. Pasti teuh meurumpok ureueng nyan icôm jaroe meunoe icôm. Ibalek-balek, nah? Nah kan? Ah, soe ureueng nyan? Ah, Abu Lam Kawe, Abu Kuta Krueng, dikeudeh u barat Abu Lé Titi, pimpinan-pimpinan dayah, watèe meurumpok gob meunoe icôm jaroe. Ibalek-balek nyan kan? Itanyoe na hawa teuh beulagèe ibalek-balek lé gob, icôm lé gob. Hawa nyoe, ah, meunyoe hawa hana payah beuet lé. Hana payah beuet nyan, meunyoe hawa beuicôm jaroe lagèe nyan. Kiban cit, tameungon ngon ureueng nyan kan? Ah, ngon Abu Lam Kawe ju, tageujak Abu Lam Kawe, siap, ban geujak. Abu jak aju, beutôi ngon Abu, ya. Cok ju jaroe Abu. Mat, mat jaroe Abu. Ban ka tatarek jaroe Abu, siap, taculok jaroe tanyoe lam geutiek Abu, mat jaroe Abu ban ka lam geutiek tanyoe. Abu tu tinggai tamah, ya. Abu sekarang ka kureueng sehat kepada dia. Itanyoe tajak, dibacut-bacut sampai Abu. Maka na ureueng jak teugom jaroe Abu, siap, teugom jaroe Abu, icôm. Deungon icôm jaroe Abu, ijaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai kajok-kajok. Malam 10 droe, lhèe droe, kon dilap. Prak, jaroe Abu ibalek-balek. Itu pun jaroe tanyoe belum bagai balek. Icôm, itanyoe tinggai. até, takheun lam até deungon kapreh, lheueh nyoe cirét, Tuhan kata. Ayo, meunan cit, roh nyan, roh. Nyan, yo, indong ka teujak-jak gohlom nyan. Ah, ka peumeunan, kan? Pura-pura di rumah biru, kong jaroe peumeunan, jaroe droe pura. Abu bèk wangi jaroe droe kucit. Fresh air aku pun nyoe. Na nyang dia cok dah, ah. Bah, hitam pun-pun nyoe, bau inan. Ka, sikalon. Meungon ngon ureueng malém, meungon ngon ureueng saleh, tanyoe-tanyoe peumulia lé gob. Tapi ci meungon ngon toke sabu-sabu. Hana payah meukat tadi. Hana payah meukat, hana payah bloe, hana payah piep. Keudeh tamong polisi, meusigoe ngon jih pluek, nyan cawai dewa lah. Tum, ipeuduek lé dewa watèe sineuk. Tum, brrr. Itanyoe leubeh teuga plueng dari jih. Itanyoe singoh, peue, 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 peue. Itimbak sidin di teupeue kan? Nyoe contoh. Kan? Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, cit Nabi Muhammad ka geupeumulia, Tuhan. Meugeupeumulia, deuh peue nyang meusangkot ngon Nabi Muhammad geupeumulia. Meusigoe ceurita nyoe cukup banyak. Geupeumulia nan Nabi Muhammad di Tuhan, geupeumulia surban Nabi Muhammad, geupeumulia silop Nabi Muhammad. Sampai troh bak ayat geupeumulia uroe lahé Nabi Muhammad. Uroe lahé geupeumulia Tuhan. Man keupeue geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Nyan nyang jeuet masalah. Nyoe lahé Nabi ka sering lôn tuan ceurita. Nyoe tapeugah ceurita laén lom. Diam ni kan? Nabi Muhammad geuhijrah dari Mekah u Madinah. Beurangkat Nabi neutinggalkan kota Mekah karena ilét lé kafé deungon ineuk poh Nabi Muhammad. Sampai ikop teungoh malam Nabi, Nabi neuéh ngon Abu Bakar sampai neutamong lam guha ngon Abu Bakar. Ingat, nyan singoh watèe hijrah nyang taceurita. Rupanya, plueng Nabi beurangkat Nabi Madinah. Di Madinah ureueng cit ka ipreh-preh Nabi. Watèe trok Madinah, lam kawan ureueng Madinah nyan Yahudi watèe nyan. Nyang aneh Yahudi nyan ipuasa. Ipuasa Yahudi. Nabi geutanyong bak Yahudi, "Hai Yahudi, keupeue ka puasa uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan kong Asyura? Bahasa Arab tis'atun, sembilan, asyaratun, 10. Asyura uroe keu-10 daripada buleuen Muharram. Man peue jeuet ka puasa? Ijaweueb lé Yahudi nyan, 10 Muharram, uroe Asyura nyoe uroe lham Fir'aun. Bak ilét Nabi Musa. Fir'aun, meunoe lôn ceurita lé Fir'aun beu. Fir'aun di masa keurajaan Fir'aun nyan deungon, Fir'aun nyan teuga that, Fir'aun nyan hantom sakét. Na ureueng peugah 800 thon umu Fir'aun meubeureusen hantom. Hantom beureusen. Maka karena jih hantom sakét, meumengaku deuk droe Tuhan. Nyang keujeuet geutanyoe umat Muhammad geupeugah di Tuhan, "Sab sehat, teuka tuha sakét." Bèk meuhi that lagèe aneuk keubon Fir'aun. Keupeue sakét di Tuhan? Ci neueu teuk uroe nyoe mandum tanyoe sakét. Nyoe malam nyoe lakèe meu'ah nyang ka trok bunoe nyoe, meusi na dokto malam nyoe na alat peuriksa sakét, nyoe dub ramè teuk meunyoe na ureueng wong 17 droe, laén dum sakét. Ka keunong gula. Tanyoe keunong gula, igob ipat i lam pusaka tinggai. Hana keunong. Itanyoe i luwa lam pusaka keunong. Ka keunong asam urat, kolesterol, asam lambung. Nyang gura nyoe asam mulut. Nyang aat na asam babah, na rukok sibak. Geupeusakét di Tuhan, keupeue? Geupeusakét ngat ingat keu kamoe sakét nyoe. Nyoe ilôn maka kureueng sehat lôn. Sebenarnya cit baroesa lakèe meu'ah nyoe, pih ka peugah bak TikTok. Kan? Ci hana lôn jak, dah, media ka lôn lakèe meu'ah ni. Hana lôn jak. Kureueng sehat. Telepon dah mati. Hana kutu'oh peugah, hana kutu'oh peugah alasan. Neujak, neujak kheun Abati. Pulan, lôn pike cit di daerah Abati na. Gét Abati, ka keunoe bang balik, bang jak ka keunoe. Abati jih rupanya nyoe. Nah, rencana cit hana jak lé, maka ka meurawen nyoe, ka peugah-peugah kursi, ka duek ateueh kursi. Nyoe ni udang, na udang, ka nyoe udang waktu depan nyoe jak. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyang peureulée peugah, peugah sakét, tujuan keupeue ngon ingat keu Tuhan. Udeb tanyoe kan saban lagée dalam moto Pajero, meusti ka udeb tanyoe nyoe teunang sabe teungku kan. Kan ingat tanyoe keu Tuhan. Dalam moto Pajero saboh. Taék dalam Pajero kan. Budoh rinong ék ju dalam sab lakoe di dalam kan. Aduh ék ngon lakoe lé nyang likot na lé adék geulong. Di likot tak Abu Syik deungon Mayok di likot deh. Ban taék lam moto Pajero, cuam dah pudeb. Atau pudeb lé supir, nyoe dapat supir, cuam pudeb moto. Akhirnya pudeb ju asé dalam peuleuh pi asé nyan, Allah ya Rabbi, hana teudeungoe di gampông Blang Ucu tu. Ha, deungoe lebih kecek ngon. Lôn pi ata rumoh na nyang kheun Allah, tuak ubah bajée teubai ku. Padahai dua pun ada uroe. Jak u Banda Aceh. Rupanya Syam, nyang bak kaca pion na bohong sabah tu. Beurangkat ni plueng moto, rupanya sari jalan geupeugöt, nyang nyoe sari jalan kusam. Ipudeb musik lam moto. Budak supir trap iteugöt, sibak setir ju trap iteugöt. Udeb di musik. Tung, tung, tung. Nyan na ureueng meuratéb lam moto. Hai, kai dah. Bang Musabah ijak, uku supir ditampai supir, keudeh jak. Tung, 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 tung. Lagu meuteudeupu watée jalan. Banting aku bang, cukek aku bang. Banting aku bang, cukek aku bang. Kayu cukak, kayu tumpong droe jinoe ya. Nyan hana soe meuratéb. Pajan barô meuratéb, watée moto rot lam laôt. Uruk bèk rayah na ieu lé supir lé lam uruk nyan kurang geurubong. Bak saboh moto, la ilaha illallah! La ilaha illallah! Bèk tajam-tajam that. Nyang meunoe beutôi lé, bro, nyang mudah tajam. Asai kamoe geurubong, cit ka bèk tajam that. Ya kan? Meusti donya nyoe geupeugah teunang ju tuan, makmu ju, di blang jeuet padé geupeugah tuan, di glé jeuet kacang macam-macam tu. Nyan cara ureueng meuratéb lé. Hana. Meugeupeugah teukaru tuan. Ban ka karu lagèe barokon di kimi bak tom tung bung lé su beudé sagoe nyan. Ikut deh lam blang jih ka karu ureueng plueng. Phi su beudé jih. Phi lé keudeh. Nyang ureueng jak cok aneuk jak bak u dayah. Jak jok bak Abati. Abati, sinyak lôn bah tinggai bak dayah. Beutôi lah Abati hana pai. Oh, Abati, pai, nah. Hana piléh, hana peue adak teubalek jeuet Abati, adak maté, beumaté inoe lam dayah. Nyang maté ka karu, beumaté lam dayah. Meunan amat, bah maté i rumoh meunan. Maté darurat militer, hana dayah Abati. Ho lagèe jak hotel. Jak u Cot Tu. Bak rinyeun payah éh, bak rinyeun musala. Hana asai buleuen. I Blang Bladé. Nampak ni Blang Bladé tu, kan? Tukang tiga buat ngon ni mian dong, tukang i Blang Bladé. Nyang ka glah-glah, nyang ka glah lapan kawan, nyang ka glah 10. Dan nyang ka habéh glah. Sampai ié teurak. Glah padum ka, ilôn hana lé glah, buka habéh glah. Ka, i Blang Bladé hana ureueng nyoe kan? Teukaru. Di Samalanga hana ureueng. Ureueng nyoe tanya aja, tanya siapa madu. Rupanya geupeugah karu itu, ha. Nyang keujeuet geupeugah di bahasa Aceh, meudoa watèe kirét, meuratéb watèe geumpa. Asai ka kirét, kamoe doa, "Ya Allah, beuteudeung, beuteudeung, ya Allah, beuteudeung, beuteudeung." Hana beutôi lé ilmu, ya Allah. Beuteudeung, sot lé, sot lé. Hana sot lé, sot lé. Nyang keujeuet buet kami. Tapasoe rot ateueh, iteubiet rot ayue, ya Allah. Persis lagèe boh potong ka udép tu. Hana phon, ya Allah. Watèe kirét ka meudoa, meuratéb watèe geumpa, hu, geumpa. Cit ka meuratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu nyang tudoh, la ilaha illallah. Ini nyoe, cok di HP tuléh. Gempa. Peuék bak status, gempa. Preh-preh ureueng komen. Ka siteungoh jeuem na ureueng tanyong, "Pat gempa?" Dong cit. Brat. 3,7 skala Richter. 3,7 skala Richter ka teumeung peugah status. Meunyoe peugah 10,5 skala Richter, anco status. Richter-Richter kata. Watèe tsunami 8,7 skala Richter gempa, mandum meurati. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilôn teuh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang teuga meuratéb, nyang hantom jak meuseujid beureugoh. Meuseujid mantong jak. Nyang na jak watèe khauri teuga meuseujid. Nyang sira plueng, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang ka ureueng Islam mantong meuratéb, dipeunayong keu Cina tu. Di Cina-Cina nyang meuratéb. Di Cina sira plueng, ureueng Islam, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Awaknyan pih la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mulai, mulai. Kan? Oh, oh, betul cerita. Kita macam, oh, cerita. Ka, tina dengan peugah cerita bunoe Nabi Musa. Nabi geutanyong, geutanyong bak Yahudi bunoe, pakon ka puasa, keunan bunoe? Puasa 10 Muharram Asyura. Jadi geutanyong bak Yahudi, pakon ka puasa? Ijaweueb lé Yahudi, uroe nyoe uroe Asyura. Ada apa dengan Asyura? Uroe Asyura 10 Muharram geupeulham Fir'aun seulamat Nabi, falaqallahul bahra li Bani Israil. Geuplah laôt keu Bani Israel lé Tuhan. Jadi Fir'aun, Teungku, ci deungoe lôn peugah cerita Fir'aun bacut. Fir'aun nyan Teungku hantom sakét, ka lôn peugah bunoe. Rupanya bak simalam Fir'aun jimeulumpoe. Watèe meulumpoe Fir'aun ban beungoh Teungku jak tanyong nibak dukon. Ipeusapat dukon mandum cukôp yo ipeuleumpoe nyan. Saban lagèe tanyoe keunan, tanyoe mah hana bak dukon, nyoe tapi keudroe-droe teukadang. Watèe tatanyong ka mumah beuklam, ka peulumpoe, ka jikiyeueb lé asèe. Cukôp burai kiyeueb lé asèe, nyan puta lé. Beutôi lé ureueng muda tadi, embôi siblah na di palong. Man ilikot nyan na ureueng pungo, oh, 87. Rupanya Fir'aun bak dukon ditanyong. Hai dukon, ilôn kulumpoe meunoe, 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 meunoe lumpoe. Peue makna lumpoe? Peue jai dukon? Meusigoe jaweueb, saban. Ya daulat tuanku, raja kamoe, Fir'aun, lumpoe droeneuh nyoe akan lahé lam nanggroe droeneuh sidroe aneuk agam. Aneuk agam nyan akan peureuloh droeneuh. Aneuk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kurusi istana raja. Droeneuh peutreun ineuk ék jih watèe. Fir'aun meudup-dup até, na ureueng keuneuk peutreun jih dari kursi. Rupanya Fir'aun cukôp yo keudroe kursi. Nyan, bèk na meuleumu agam laén, beujih sabe-sabe Fir'aun nyan, nyang Fir'aun leumpah nyan. Bai deungoe gob laén keuneuk ék, cukôp yo ineuk ék bak kursi jih. Itanyong bak dukon, "Hai dukon, aneuk agam nyan ka lahé galom." "Oh, galom lahé, galom." Meunyoe galom lahé, tinggai Fir'aun rayeuk that keuseumpatan. Tacara taantisipasi. Gét meunan kheun Fir'aun. Ihôi meunan teuntra mandum. Wahai teuntra, nyoe lôn na ureueng keuneuk peutreun lôn dari keurajeuen. Meunyoe meunan sidroe aneuk agam, dan aneuk agam nyan uroe nyoe galom lahé. Meunyoe meunan beudôh peugöt seulebaran tipèk rata pintoe rumoh, bèk na ureueng meukawen, han jeuet lé meukawen. Soe nyang meukawen, tapoh maté. Ingat Fir'aun, meunyoe hana ureueng meukawen, kan ka han lahé aneuk. Pane lahé aneuk hana ureueng meukawen. Droeneuh mi meusti hana aneuk meukawen, ék na aneuk mi. Hai, hana tameukawen na aneuk mi. Beutôi lé ureueng na, pak saboh nyan hana meukawen pih na aneuk. Oh, nyan hati saya droe. Meunyoe meunan bèk meukawen. Ari nyan nyang ka lheueh meukawen jak pareksa rata rumoh. Soe nyang na mumè? Beudôh teuntra rata rumoh jak. Hana peue. Bak nyang na lorong meusaboh hana tinggai rumoh jak peuriksa. Itanyong bak ureueng inong, "Ibu, ibu ada mumu, Bu?" "Na mumu nyan?" "Enggak, saya enggak mumu." Hai bahasa Indonesia, mumu. Droeneuh watèe muphom bahasa Indonesia lôn meunan, that meuhi bangai that lôn. Bukan watèe bahasa Indonesia. Ah, ci boh makna bahasa Indonesia apa? Bahasa Indonesia mesti naik ho. Ho dan naiknya ho. Naik ke atas, ya. Turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, keluar, keluar. Kenapa nak sedap bahasa Indonesia hana meurupa? Tapi dia bahasa Aceh meurupa. Dia bahasa Aceh. Meunyoe ék, u ateueh, treun u miyueb, tamong dalam, teubiet, selesai masalah. Bahasa Indonesia, ha, sebab keluar, keluar lah betul-betul. Jadi, dia mangat dak bahasa droe, dia dah nemu, kuso, nak puluk dia bahasa droe, dia kamu. Rupanya, ini ya periksa rata rumoh tu. Yang aneh, rumoh mak Nabi Musa, meusigoe aneh teuma. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, itanyong lé teuntra laén, "Hai, ho keuneuk jak?" "Keuneuk tamong rumoh nyan." Ikheun lé teuntra laén, "Rumoh nyan hana tamong lé, gadoh tamong lom, lom." Padahai jih keuneuk tamong. Rupanya hana roh tamong rumoh mak Nabi Musa, mak Nabi Musa ka mumè. Keu Nabi, na lahé dudoe, singkat cerita ka lahé. Watèe lahé geukalon lé mak Nabi Musa, "Alah mak eu, agam." Ih, ka rencana agam. Maka masa Fir'aun ipoh na agam, masa jahiliyah ipoh na inong. Ya, laén-laén masa tu. Jahiliyah yôh gohlom Nabi Muhammad, na inong ipoh. Masa Fir'aun ipoh na agam. Tapi watèe masa geutanyoe jinoe, oh, siapa inong agam ipoh? Nyang leubeh beutôi lom. Ada awak tengok. Inoe hana inong agam sampoe. Hana teupeu, hana peutayong. Inoe gampông nyoe lah. Sini tu ureueng nyoe. Roh barang nyoe bubui ati barang ulu. Bak-bak video nyoe na lakèe meu'ah, na dua bulan that ka brok that nyoe video ke. Tapi na keujadian ibu, na, pak ibu na meu'ah ya perlu icok lé bidan desa kan. Pak, kenapa nyoe? Ureueng gampông ka viral lah, wai di cerita ke lo dia gampông ni. Nah, aneuk manyak beu-beu. Hari nyan na aborsi, hana ada duit ni, pengguguran. Nyan kah, inong agam ju, di penggugur tu. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Ka keuh, bak geukalon lé mak Nabi Musa, agam, peue man kiban cara, daman, peue kupoh maté keudroe ku daripada ipoh lé Fir'aun. Ada han ipoh cit. Jadi, keuneuk cekak nyoe masa nyoe tinggai kan, lam barô sayang, ikot ganteng ureueng lagak that-that, paki teuma. Hanco até. Nyang meunan daripada diakoh keudroe ka keuh meunoe mantong, bah tapeugöt tong saboh, tapasoe lam tong, ta apa nyoe laôt keudeh. Maté keudroe di laôt. Ha. Peugöt di tong saboh, ka keuh lé peugöt tong lagak keudeh, bèk tamong ié, cok Nabi Musa pasoe lam tong. Peuleueh di langét. Peuleueh di lam tong nyan meunan, hanya tu, hanya tong nyang ija aju. Rupanya ujong krueng nyang keudeh ukeue istana Fir'aun, keudeh lah. Geupeuseulamat bak Fir'aun, bak Fir'aun ijak tong. Ban ikalon lé teuntra na tong hanya lam ié, lapor ju bak Fir'aun, "Fir'aun, ya daulat tuanku, ada apa? Na tong, ipak tong." Ya, ipeugah lé Fir'aun, "Peugah lam tong nyan, cigah ulèe, bagah, bagah, bagah." Cok ya, cok tong. Beudôh rupanya tineuk cok tong nyan idong bak keuneuk krueng, ijak lé blaih radeh tong nyan, ijak awak nyan idong lé blaih radeh. Teuntông keuneuk jih, isa lé keunoe tong nyan. Rupanya di tong nyan ka neubeudôh Asiah watèe nyan. Asiah peurumoh Fir'aun. Ya, Asiah neubeudôh nyan. Tapi adak pih peurumoh Fir'aun Asiah nyoe ureueng göt. Lakoe göt hana göt, göt nyan. Nyang keuji tanyoe na nyan, göt lakoe hana göt peurumoh, göt peurumoh hana göt lakoe, um sapat hana göt payah. Nya, meunan. Sikalon jih, pakon Nabi Musa geubeudôh Asiah jak dong bak binéh nyan. Rupanya Syam ijak dong nyan bak keunan bak Asiah lé. Geumat ju lé Asiah. Aku pakat jipeuék, peuék watèe. Nyang keujeuet neukalon teuh, ureueng göt geukirém bak ureueng göt Tuhan. Nyoe jinoe peusaboh dali lé. Meunyoe meunan ureueng göt geukirém bak ureueng göt. Meunyoe meunan droe keuh nyang dara-dara nyang gadih jideungoe. Na peureulèe keu lakoe beusaleh? Na galak keu lakoe beuteungku? Kah beusaleh. Droe keuh nyang inong beusalihah. Meunyoe droe keuh salihah, nyan geukirém lakoe salihin droe. Jadi lakoe geutanyoe nyan geukirém lé Allah meunurot tanyoe. seleb dua tu. Maka seleb ngon seleb nyang meukawen. Dan dudoe saleuem ujong. Kabu saleuem. Sampai gata. Artis ngon artis meukawen. Ureueng kaya ngon ureueng kaya meukawen, ureueng beuet biasa, nyoe nyang keubiasaan, sabe-sabe beuet meukawen. Peutani sabe-sabe peutani, peudagang sabe-sabe peudagang, aneuk ureueng kaya sabe-sabe kaya meukawen. Aneuk ureueng gasien sabe-sabe gasien, nyang aneh awak geumeudeh sabe-sabe meudeh meukawen. Ya kan? Tanyoe jodoh tanyoe pusing that lagèe ureueng keumawe, di punatan ureueng keumawe. Keuneuk nyan geukawen. Ijih meunyoe eungkot nyan ubeuet nyang tapeureulèe, meusti eungkot krup lam paya, ka ubeuet. Pane na teuntang eungkot krup beu sidroe Jepang ka. Eungkot krup nyan dua aneuk, aneuk arô watèe. Ya, winoe eungkot krup. Meunyoe meunan teungku, karena ubeuet tapeureulèe, ubeuet bangkai. Hana, yuk dah bangkai. Eh, bangkai ka bunoe haloh dah. Cok ju beuneung beu ubeuet bacut. Boh mata beu ubeuet, empeuen pih ubeuet. Man krup dah kawé ka glang sagai keu empeuen. Daru tabeuduek, seurabèk, nyan plak tadi. Wah, plak ikap krup binoe, pakon ubeuet ikap, bangkai ubeuet. Kawé ubeuet, mata kawé ubeuet, empeuen ubeuet, eungkot ubeuet. Meunyoe beurayeuk ikap eungkot, beurayeuk bangkai. Bacé beu ikap, beurayeuk beuneung, beurayeuk mata, beurayeuk empeuen. Kuda saboh, canggong. Meunyoe bacé hana that rayeuk, bèk rayeuk that canggong. Meunyoe peureulèe beuraya bacé, canggong apa? Kan? Neujak u laôt peureulèe beu ikap ié, ié beu ikap. Nyoe bèk canggong ngon glang jak ba keudéh. Idroeneuh bangkai-bangkai kawé krup, jak kawé ié lam laôt. Meusigoe maté, nyoe maté ié, ié, droe-droe maté, hai ikap ié. Man meunyoe ié takawé, nyan payah beuneung beuraya, mata beuraya, empeuen surée boh, paa boh. Nyan ié ikap. Nyoe meunan-meunan, geutanyoe taharab ureueng beusaleh, beumalem nyang woe rumoh tanyoe, nyang i rumoh tanyoe hana malem, pane woe. Ci pancéng meunan. Tanyoe keumawé eungkot taeu bak nyang le eungkot, bak nyang raya-raya eungkot ié. Cok ju batèe mata kawé, lam kawan nyan tiek ju blung lam kawan eungkot nyan. Hana ikap teukuta di keudéh, tapi bak iplueng-plueng, na nyang keunong bak ikul. Bak rueng meusawa, cit, ka iék cit saboh. Meunyoe meunan pakat lam kawan ié nyan, itanyoe lagèe nyan. Peureulèe keu teungku beuiwoe rumoh tanyoe. Peureulèe teungku beugeuwoe rumoh tanyoe. Meunyoe meunan teungku nyan, cok ju aneuk miet saboh, eu nyang dara-dara nyang gleh, nyang putéh, nyang angén nyang gleh, nyan ikat bak mata kawé meunyoe basa tanyoe, cok halimu, eu bak nyang kawan le teungku keunan tiek. Nyoe sama danga. Bak inan keudéh sama danga nyang kawan nyan inan. Dudoe hana ikap bèk meutarok uroe bapak ibu tu. Hati beutôi-beutôi nyan kiban meutarok. Na meunan tu diwoe aneuk miet, nyang aneuk miet kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kiban, "Alhamdulillah." Lôn ka ék mahli, Ayah. Kon nyan meunan. Na ureueng lakèe kah, kah? Alah, ayah nyan malèe di ureueng nyan. Malaikat, malaikat, jak lom. Jak lom. Ka 10 thôn di sama danga, baru iwoe aneuk miet, ikheun lé aneuk miet, "Ayah." Udah, teungku jih, teungku teuh, teungku nyang seumeubeuet lôn suboh. Ma pakon, baroesa watèe beuet kitab, ayah kan kutanyong, nyoe in nyoe kan huruf syarat, teungku. Ngon peue tajaweueb, teungku? Nyan, teungku nyan ngon fa. Nyoe kon ngon fa kah, aku ngon fa lôn. Geulakèe jak rumoh tanyoe, ayah, nyan geupeugah, geuneuk ba mak-mak, geu, "Oh, ka ikap, ka ikap, ka ikap, ka ikap." Ka ikap, ka ikap. Ka 10 thôn. Man trép that geuikap. Nyan, eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikap. Ikan teungoh nyang raya, jeuneuha nyang raya, eungkot bawai, eungkot mangat bu. Bawai, duleueng-duleueng demi. Hai kap kawé beurangkaho. Dan hana sabe-sabe lagi, sithôn tiga kadang baru na. Nyang meunan payah jikok eungkot nyang meuhai nyang payah ikap. Eungkot seumilang lam krueng teungku, hana tiproe tateumeung nyan. Hék, ka sibuleuen tajak u krueng, rupanya sineuk ikap teungku. Nyang ka hék tatheun tawök. Nyan kareuna meuhai mangat, payah bak ikap. Meunyoe meunan ureueng nyang saleh, payah meurumpok, han meurumpok beurangkaho. Geuseuôt di ureueng inong, inong teungku kan? Barasa aneuk lôn aneuk ureueng lakèe, ureueng sampéng rumoh. Nyan saban lagèe tanyoe keumawe. Meunyoe tanyoe keumawe eungkôt biasa nyan, empat bak tutu keumawe tanjong, kadang teutiek kawe ikab cit, tapi sumi nyan. Sumi nyan, macam dah keumpun jih ék datuh. Teuma. Jih madang cerit-cerit, madang-madang tamong jih beuna. Nyang beuna jih, aneuk lôn ka na linto, nyang keu sumi nyan meurupa. Wong Honda teucrup nyan. Geutanyoe yah teuka jih, geutanyoe malém mawöt, jih teuka malém mawöt. Di seumayang meusigoe dah. Lapan thon ka iwoe keunoe gampông nyoe, tadi nyoe bak imum chik na turi jih hana turi jih. Imum chik hana turi jih, meuseujid saja. Nyoe contoh. Insya Allah nyoe gampông nyoe. Nah, ya. Maka payah nyan. Jadi maka lupa bunoe nyan. Ureueng gèt bak ureueng gèt kirém Tuhan. Lé lagèe nyan. Rupanya Nabi Musa bak Asia. Watèe peuék teuk tông nyan keunan, cok lé suta peuék tông. Di Fir'aun meunoe watèe, du, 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 du. Ingat Fir'aun, meunyoe tông na asoe pakri, mangat talawan tông keusoe. Di Fir'aun cit meulakèe beutông keusoe. Nyan nyang kamoe phon laén. Tinggai cerita Fir'aun dan ureueng laén, meurama ada waktu. Nah, buka tông, nah, ini dia lah. Oh, kupikir tông kosong. Leubeh bahaya nyoe lom na asoe. Oh, ma. Balik keu aneuk agam, meutat-tat Fir'aun. Al-Bojo! Ada apa daulat tuanku? Cok peudeueng, koh takue. Geugrôp-grôp Asia. Hai Fir'aun, bangun. Bèk nyan koh takue aneuk miet. Pu bèk, bèk, bèk. Ka jipeugah dukon, akan lahé aneuk agam saboh. Nyoe ka aneuk agam nyoe tukang pancô keurajeuen lôn. Geuseuôt lé Asia. Hai. Mantong até nyan koh takue. Neu-eu tanyoe, that trép ka tameukawen dua teuk. Hana aneuk. Rupanya Fir'aun ngon Asia hana, pakon hana aneuk. Asia ureueng salihah, ureueng nyang taat kepada Allah. Fir'aun ureueng nyang brok that, maka hantom sapat dua, walaupun saboh teumpat, hantom sapat. Jadi Fir'aun hantom pernah iéh meusigoe ngon Asia. Di dua boh versi sejarah, nyang saboh sejarah geupeugah, nyan cit geucok jroh teuh malam, asai ka iéh Fir'aun, geucok Asia nyang asli Tuhan, geupinah, geupeugah Iblih teungku cukôp hi lagèe Asia, geupeuéh deungon Fir'aun, jadi tiep malam bangun ngon Iblih jih. Saboh sejarah teuk kon meunan. Saboh sejarah teuk na nyang meunoe cerita versi laén. Watèe seupôt Fir'aun jipeugah bak Asia. "Asia, beutôi lé Asia, ada apa, Bang Nun?" "Tanyoe malam nyoe kan?" "Heeh, beuh." Nyoe kan belakang kan, di bulan ini. Nyan apa dia ikut droe. "Tanyoe malam nyoe, heeh, beuh." "Beutôi lé Asia, heeh juga." Watèe ka malam, ibeudôh Fir'aun, jak tok-tok pintoe Asia, kamar. Buka pintoe. Ha, buka pintoe Asia. Ibeudôh jubèe wangi tuboh Asia. Wangi that kan? Wangi that. Dan hana boh wangi. Ibeudôh bèe wangi droe. Itu apa beda boh lé kan sikhan malam lam boh nyan sampai teungoh lakoe-lakoe. Lakoe bau hèk kan brand. Jadi siap dia, karena siap dia lakoe. Rupanya siap bèe wangi, jibeudôh bèe wangi tuboh Asia. Nyang keunan jihirup baju Fir'aun dan seumeu dek Fir'aun hantom hidup penuh bèe-bèe tu nan mangat dah. Nyang keutiga meunyoe meuhirup, ha, layoh pam rubah. Pinah juga bak pintoe meugroe-groe teungoh. Singoh popo lhèe uroe singoh jaga. Teuka jaga ipeugah bak Asia, "Asia, buklam teungoh that, malam singoh, beuh, malam singoh nyan lom." Asai ka rencana sabe teungoh. Nyang keujeuet Fir'aun sabe-sabe gantung plôh. Atau lagèe haba bunoe-bunoe cit geugantoe Iblih tuan. Asia lagèe that, aku timbak na, beureudoh that. Nyang keujeuet hana aneuk, maka geukheun lé Asia, "Hai Bang Nun, keupeue neuk apoh aneuk miet, deungoe tanyoe meunan aneuk that." Ka tacok na peulara nyoe, hanjeuet ilawan lôn. Geuseuôt lé Asia, meunyoe gob peulara ilawan droeneuh. Meunyoe droe tanyoe peulara, peue pasai ilawan tanyoe, keu mudah jeuet tadidik. Ditemang dah oleh tu, cocok sih. Nyang meunan ka kheun. Ah, Al-Bojo tidak jadi. Tidak jadi pun, tidak jadi kos aku. Hana jadi kos. Cok Nabi Musa, takut tamong tu. Ih, Nabi Musa geumoe sabe manyak, bukan lagèe susu. Ibuda Fir'aun ipeugah pengumuman bak ureueng inong duek. Soe nyang sanggob bi susu aneuk lôn nyan, meunyoe basa tanyoe gaji 10 juta jih siuroe. Siuroe 10 juta. Rupanya beudôh ureueng inong jak, jak bi lé jih, mandum han geutem Nabi Musa, han geutem. Sehingga beurita nyoe geudeungoe lé mak Nabi Musa. Geujak cit mak Nabi Musa keunan. Geujak jingok, "Eh, ka aneuk lôn leubeh ho." Hana ubah-ubah lah cit. Geukheun bak Fir'aun, "Jeuet lôn bi susu." Jeuet, cit teh nyoe, bang geuteh keu susu, geutunggong meunyoe Nabi Musa. Nyan, walaupun lam istana Fir'aun, ngon mak droe cit Nabi Musa. Nyan, Nabi Musa, lu susu gob, ka lagèe tanyoe, dah tagoe. Aduh, cit cawok, cit. Ira bukan aku peugah, itu gurèe, itu bukan abah. Ka, rupanya ka keu Aku bibi susu nyan. Nabi Musa tinggai. Cukup dari ganteng that Nabi Musa. Di Fir'aun nyan, rupanya bak saboh uroe Nabi Musa geukheun keu Fir'aun, "Ayah, itu dia tu ayah." I Fir'aun nyan teupeu meusi ineuk jak, ineuk beurangkat, nyan hana seunang até meunyoe gohlom ieu Nabi Musa, jak kalon dipandang até Nabi Musa, Nabi Musa nyoe meusi teungoh jeuem, barô jak, nyang ban galak keu Nabi Musa. Arok that ieu Nabi Musa, kôb ceudam Nabi Musa. Panyang janggot Fir'aun nyan panyang. Lagèe meuh janggot, i cukôp lagak lagèe sutra di panyang janggot, na ureueng subot lom sabe. Bak saboh uroe jingok di layon meunan nyoe sabe, teungoh jingok-jingok nyan, janggot Fir'aun nyan meuhadi-hadi meunan ipot langèt. Watèe ipot keudéh ukeue Nabi Musa, krung geurungkong ngon jaroe, geumat nibak janggot, geurucum geurintak. Watèe geurintak janggot nyan sakét, teungku lam utak, hantom dirasa sakét Fir'aun nyan, keu uroe nyan nyang paleng sakét. Adak teusuet nyawa, wi krok-krok peunoh istana. Ikheun bak algojo kacok peudeueng katak, kakoe takue na banyak nyan. Geubrok-brok até, keupeue lé droeneuh ngon aneuk miet jadék? Peue-peue ka eu jadék janggot, irintak janggot cukôp brat, sakét, hana peudupat peugah sakét that. Beutôi lé até droeneuh ngon aneuk miet jadék. Itu ada Fir'aun jih aneuk miet, buet ibu yah aneuk miet. Geuseuôt lé Asiah, sidroe ngon aneuk miet, aneuk miet ka hana turi meuh, hana turi apui, nyoe batang nyoe. Rupanya bak meunan cit dak geuturi apui ngon meuh Tuhan. Cok teuk meuh apui pasoe lam talam. Cok meuh pasoe lam talam, lam tabak, basa Cina tabak. Inoe peue tu? Talam tafsir. Oh, peuduek aju keunan. Meuh apui saboh nyan, hari nyan, meuh saboh tafsir nyan. Rupanya ka keuh peuleueh Nabi Musa. Nabi Musa pih geuh laju jaroe keudeh lam meuh ngon. Watèe neuculok jaroe keudeh lam tafsir meuh, geutapih lé malaikat. Bèk keunan keudeh lam apui, pluek lam apui. Ka keuh lam apui nyan. Cawa-cawa keudroe Nabi Musa. Manyang-manyang keudroe lam apui. Ka siteungoh jeuem nyoe masa nyoe hana tutong-tutong. Cawa-cawa ibu lé ureueng mandum keuh that gawat-gawat hana banyak nyang hana tutong. Manyang lam apui. Dan dudoe syak geucok meuh pluek, geucok apui pluek, keu apa? Kriep, puh, geududak. Tutong lidah. Pakon lidah tutong, pakon jaroe hana tutong? Lidah tutong na sigoe mungken ayah keu Fir'aun. Tutong lidah. Man pakon jaroe hana tutong? Karena jaroe nyan rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureueng maksiet ibadat rupanya. Geubalah itu hana tutong jaroe. Nyan, geujak tatrok lam gampông janggot ka 'oh dada teungku ka mulod habéh teuh. Seumayang taraweh lapan. Dan lhèe hana rot. Nyan rupa meunyoe bèk ka trok bak janggot. Ibadat. Rupanya hadirin yang berbahagia. Rayeuk Nabi Musa dudoe, rayeuk, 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 rayeuk. Nabi Musa neupakat ureueng seucara seumbunyi-seumbunyi, pakat ureueng meuiman. Rupanya ka na ureueng meuiman. Jadi dudoe keumudian Nabi Musa meugiat dakwah di lom. Geugisa keu Nabi Musa nyan ka geuteubiet dari istana Nabi Musa. Dudoe geubalek lom keudeh u istana, nyang keu Fir'aun giat dakwah. Keu Fir'aun. Geujak bak Fir'aun, Fir'aun ka kheun tiga beuh. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah. Mupat-pat Fir'aun. Musa kah keu ibu bèk macam-macam. Rupanya teududoe sampai geuulang-ulang lé Nabi Musa. Beungèh meutiup lé Nabi Musa. Ineuk pulop Nabi Musa lam peunjara. Ya, jadi nyan dakwah, nyan salah, salah, nyan. Lam peunjara aja. Maka Ka ci deungoe teuh awak-awak, oh, nyoe bak geutanyoe, nyoe teuma nyoe. Soe Teungku Zakaria nyoe, almarhum. Allahumma ghfir lahu. Bak kulah di Timbak. Bak dayah, kan? Ureueng dayah, kan? Ahmad Dewi, tapi inoe hana nampak kuburan. Daerah kamoe ini, Teungku Daud Paneuk di Bagok. Tapi nyang panyang mantong ini, ya, nyang Paneuk itu. Kuraman BTN keu almarhum. Lam penjara ya. Kadang-kadang dakwah. Nyang keuji pih neupike keu dakwah nyoe mangat. Di ureueng geukeue dakwah karena na si manok itu. Pajoh si manok, lheueh nyan nyang jeuet keu makanan. Nyoe lawét nyoe siapa nyan? Jadi, peuék siapa nyoe bak TikTok, mikoh-koh tu. Itu dah, itu na tu. Bak HP, alai dong lam TikTok. Oh, kena je kena TikTok, salah ke, salah TikTok. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, resiko raya. Ibeudôh Fir'aun ipakat teuntra ilét Nabi Musa. Cok Musa sak lam penjara. I Nabi Musa meugeuplueng tu, geupeugah bak ureueng meuiman nyang padub-padub droe, "Hai, plueng." Ka ilét, plueng tu, watèe plueng, iho binéh Mesir tu. Iho binéh u Mesir tu, plueng, plueng. Trok bak binéh laôt nyan, ka ho plueng lé. Tungkat saja tu. Neukheun lé Allah, "Musa, nyang cok tungkat péh lagi." Puang, geupéh lagi. Beukah ju laôt, falaqallahul bahra li Bani Israil. Geuplah laôt, teuhah ju laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Neukheun lé Allah, "Tamong." Musa pakat ureueng meuiman. Tamong ju Nabi Musa ngon ureueng meuiman. Dudoe Nabi Musa ka u teungoh, nyang keubeurôh trok Fir'aun. Ban trok Fir'aun teudong ju bak binéh pasi, ikeu teuk, ka na jalan bak teungoh laôt. Tingat Fir'aun, pane jalan? Kok na jalan bak teungoh laôt? Nyoe anggaran lôn beudôh. Peue APBA, peue APBN? Soe mat borongan, pakon hana ibi phi droe. Rupanya Fir'aun awai jih geubi. Beudôh jih mulod lôb u dalam. Troh bak teungoh keudeh, Allah neukheun bak Musa, "Musa, péh keulai tungkat." Puang geupéh, plueng sambong laôt. Ka keuh meulham keu Fir'aun. Soe keuneuk lagu ma bak teungoh ibat. Nyan keudeungoe lam blok, bluk, blok, bluk lam laôt nyan. Rupanya watèe timu bluk lé timu nyan, itu biet su lam babah. "Amantu bi Rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Bluk lé ngob. Bluk timu lom. Itu biet su lam babah. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Lôn meuiman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya malaikat maut ka siap meucok nyawa. Meuiman apa? Meunyoe masa dia ingat malaikat maut dalam catatan jih maté kafé. Tapi pakon ka meuiman? Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé. Pintoe taubat ka kutueng." Tarek rintak nyawa. Nyan hinan ka beda umat Nabi Musa ngon umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Musa meuiman, tapi pintoe taubat karab maté barô meuiman, di masa nyoe geukheun lé Allah. Karab maté cit beutôi meuiman. Saban lagèe nyoe, nyang keujeuet sifeuet nyan na bak nyoe. Asai ka sakét, hana beudôh lé, na 3 thôn lé lam tika, barô geukheun lé peurumoh. Tameulakèe, geubeudôh mantong jak tung-tung ie seumayang. Pruh, geubeudôh, ho bak pasar malam geujak ma. Nyoe watèe peugah phon, beu-ék seumayang-seumayang. Rupanya teudoh han seumayang. Teuga han seumayang, teusakét han seumayang. Rupanya hadirin yang berbahagia, nyan neukalon umat Nabi Musa ka taubat, tapi pintoe taubat ka geutôp. Tapi umat Muhammad geupeugah Tuhan keu geutanyoe, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawa mantong bak reukueng. Nyawa bak reukueng perbatasan nyoe teubiet teuk meughok-ghok nyang bahasa Aceh. Oh, ingat teubiet nyawa. Roh meunyeusal bak watèe nyan. Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah. Astagfirullahalazim, han lé, ya Allah. Dikeudi, ya Allah, dan ku panyang umu, ku han kupeugah ulèe inong gob, ya Allah. Han lé, ya Allah. Hana ramé ureueng nyan, ya Allah. Lé, lé, tok, ya Allah, ku peugah. Geudong dong bak lé. Tanyoe inong lagèe, "Han lé, ya Allah, ku cok lé lam kaba, ya Allah, ku cok lé lam kaba, ya Allah, ku peugah lé, ya Allah. Ya Allah, ku ada ulèe, ku kata, ya Allah, nyoe hana maté. Han ku peugah lé keu kon bak TikTok, ya Allah, ya Allah, nampak kot." Game over. Geudong tobat. Meunyoe ka tem taubat, tapi bèk neupreh bulan nyan. Ha. Bèk neupreh ôn lagèe, upreh lagèe, hana teumé. Meusti teukeudi tateumé, geutueng taubat lé Allah. Tapi umat Nabi Musa geutueng. Nyang keu lam Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Meunyoe meunan awak Yahudi karena seulamat Nabi Musa. Ya, Yahudi nyoe umat Nabi Musa. Maka seulamat Nabi Musa daripada kejaran Fir'aun, mereka bersyukur kepada Tuhan mereka karena seulamat nabinya. Nyan dipeugah bak Nabi Muhammad. Geukheun lé Nabi Muhammad, meunyoe nyan alasan geupuasa, leubeh utama lôn, lôn puasa kheun Nabi Muhammad. Pakon? Musa nyan syedara lôn. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 uroe Asyura. Sampai na geupeugah, supaya ngon bèk hi that tanyoe Yahudi meunyoe tapuasa uroe nyan mantong, meubiutamah teuk, uroe teuk, uroe Tasyu'a. Uroe Tasyu'a keu sikureueng daripada buleuen Muharram, maka sunat puasa lam Muharram, Tasyu'a dan Asyura. Nyan, deungon meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, Yahudi nyang nama syukur. Di geutanyoe pakon tapeugah khanuri mulod, ka nyan teungoh tapeugah bunoe. Pakon tapeugah khanuri mulod juga ateueh nama syukur. Padahai syukur geutanyoe gara-gara lahé Nabi Muhammad. Man peue lahé Nabi Muhammad, seulamat ureueng inong paleng ubit. Nyoe kan nikmat nyang paleng teumé tapeugah di antara sekian jai nikmat, gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ureueng inong. Pakon? Karena yoh jahiliyah dalam lahé Nabi, ubena ureueng inong ipoh maté. Maka gara-gara lahé Nabi ka seulamat ureueng inong. Geuteu'oh lé ureueng agam, "Mam nyoe ureueng inong mantong seulamat, kamoe ureueng agam peue laku?" Ha, seulamat ureueng inong ka seulamat tanyoe. Pakon? Sebab gara-gara na ureueng inong na tanyoe, ci bèk na ureueng inong tanyoe pat teubiet lam tembok. Meunyoe meunan karena seulamat maté dia, karena tanyoe, meunyoe meunan bersyukur kepada Allah. Nyang keujeuet ureueng Aceh, ateueh nama syukur. Nyoe nikmat nyang paleng raya. Ateueh nama nikmat geubri lé Allah, ureueng Aceh mandum geukhanduri. Nyan, ci eunteuk mulod khanuri. Ha, tinggai di Blang Mangki, na neujak u Blang? U Blang na neujak? Oh, hana. Ureueng inoe, pat ka keu lé Blang Blang nyoe, tapi u Blang Blang jih neujak. Tanyoe jak u Blang, teuntreun u Blang, na khanduri Blang. Pakon geupeugah khanduri Blang? Syukur keu nikmat. Karena meuthon-thon tajak lam Blang nyan tacok raseuki Tuhan. Ujeuen ata Tuhan peutreun hinan lam Blang geupeutimoh padé, itanyoe sineuk tapula tapi tatimoh siap meu-mu-mu dubna aneuk saboh mu, aneuk nyan siap tapula sineuk tatimoh bak icok meusiplôh bak. Geupeugah lé Allah Taala, meunyoe meunan syukur kepada Allah. Nyang keujeuet peugah khanduri Blang. Man na salah khanduri Blang? Hana salah. Nyang salah meucit khanduri keu Blang. Nyan, beu pakai bahasa. Itanyoe ureueng Aceh khanduri Blang. Nyang salah ka khanduri keu Blang. Meunyoe tamah keu ka beda. Kiban cara khanduri keu Blang, Teungku? Lheueh tagun khanduri, jak plè lam Blang. Nyan, nyan salah. Nah, itanyoe khanduri Blang. Duek lam Blang, peugöt balè lam Blang. Nyoe jameun na bak kayèe, duek bak teungoh Blang hinan. Pajoh khanduri, lheueh tagun mandum pajoh lé nyan, samadiyah, baca doa. Teungku Imum baca, tanyoe kheun amin. Geubaca Teungku Imum, "Allahumma in kanu, ya Allah, rizquna, ya Allah. Meunyoe na rezeki kamoe, ya Allah, fil ardi, lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah." Nyan padé ka lheueh kamoe pula, beuteubiet padé, ya Allah. Padé beuteubiet. Dah sampai lheueh pula padé, dudoe timoh ka pula di, pula pinggul. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," di langèt neupeutreun, ya Allah. Peue teuh peutreun di langèt, ujeuen, geuitoh ujeuen, ya Allah. Na udép padé. "Wa in kana ba'idan faqarribhu," meunyoe jiôh neupeutoe, ya Allah. "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé, ya Allah. "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeusuci, ya Allah. Keupeue tayue peusuci, tayue peuhaleue nyang hareuem? Nyan bèk salah-salah. Bèk "wa in kana haraman" ya droe bui. Digeumat bui, "wa in kana haraman," nyan cit ka hareuem, ya Allah. Fatahhirhu, ya Allah, neupeusuci, ya Allah, neupeusuci. Nyan meusigoe maté deungon bui han suci. Man pakon geukheun "wa in kana haraman"? Sabab meunoe nyoe, bak tanyoe jak u blang beda ngon ureueng jak u neuheun. Ateueng blang nyoe beda ngon ateueng neuheun. Ateueng neuheun moto jijak, ma ateueng blang ka ubit. Ah, ubit ateueng blang. Ah, watèe tapula padé tanyoe, blah nanoe padé, blah nanoe padé gob. Rupanya padé ka masak, ruboh ipot angén malam gob leuga. Rubah padé tanyoe lam blang gob. Nyan bak tateumok padé tanyoe, siap bak tacok nyan. Tapi nah, ngon sadeuk jameun, rab bak tatarek, ka meutarek padé gob dua bak. Paki, kata gob, hareuem. Nyan meunan fatahhirhu, neupeusuci, ya Allah. Lheueh tacok nyan, lheueh habéh takeumeukoh, tabeudôh bak po padé jak peugah hai. Baroe kon padé lôn rubah lam blang kah lé bak kukoh kadang meutarek padé-padé kah ka peuidin beuh. Beutôi lôn nyoe. Ilôn lagèe haba nyan bak ujong blah radeh padé lôn rubah lam blang droeneuh. Lagèe haba nyan cit kadang jih lôn peuidin, tapi idin peuidin. Nyan fatahhirhu. Fatahhirhu ka rhot cok dagoe. Meudua bak leubah 16. Bèk sampai fatahhiru, sadeuek-sadeuek jiulang-ulang gob hana po. Wa in kana haraman fatahhiru, ya Allah. Nyan kan fatahhiru, patah laku ni po. Maka ureueng jak u blang geupeugah khanduri blang. Ureueng jak u laôt geupeugah khanduri laôt. Maka cit tanyoe di Aceh Selatan ni cukup rayeuk geupeugah khanduri laôt. Pakon geupeugah khanduri laôt, juga bersyukur kepada Allah ateueh nikmat nyang ka geubri meuploh-ploh thon ka geujak cok raseuki lam laôt. Maka peugah khanduri laôt. Nyang keujeuet ureueng Aceh nyoe ateueh nama nikmat sampai peugah khanduri. Sidroe ureueng hana rumoh cukup trép, ka geumeukawen hana rumoh, bak rumoh mak tuan geujak. Dudoe ék geupeugah rumoh. Watèe woe rumoh barô, na peugah khanduri? Na, khanduri rumoh ba, dub rumoh barô geukhanduri pulang meurumpok dara barô. Iya agam nyang geuh satré ka jomblo. Karab peh-peh jih, hana lé, hana lé. Idonlok kon ipeusan bak dada-dada ni geuring-geuring. Dan dudoe ka meurumpok dara barô saboh, ka khanduri preh dara ba. Kadang-kadang sikon barô asli jih, bak tanyoe barô, bak gob ka sikon. Lhèe boh namiet. Rot tu tanyoe, tanyoe teutap dara barô. Di dara barô pih lagèe apa nyan? Meurumpok linto barô, khanduri cit. Ya, dara barô, walaupun lagèe abah nyan cit, duda. Pada pikir nyoe, mantong ori barang rupanya ka, le that rakitan. Sampai jantung-jantung ka pakai ring. Ya kan? Ya, dia kata, meunyoe meunan, sidroe ureueng geumeukawen ka 10 thon, 15 thon, hana aneuk. Teuh na aneuk dudoe, bak peutreun aneuk, ya, kana nikmat meurumpok. Teuh geupeutreun aneuk, na khanduri? Khanduri. Nyang keuh ureueng Aceh sabe-sabe khanduri. Nyan keuh syukur kepada Allah. Maka na bahasa bak ureueng Aceh nyoe, bahasa syukur. Peue makna syukur? Allah neukheun, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur, kutamah keu Tuhan, tapi meunyoe hana ka tu'oh syukur, preh azab lôn sangat pedih, kata Allah. Peue makna syukur nyan? Terima kasih. Jadi, syukur ngon babah, alhamdulillah. Syukur ngon babah, alhamdulillah. Syukur ngon tuboh-tuboh nyang geubri lé Allah bak jalan Allah. Syukur ngon harta, harta nyang pergunakan bak jalan Allah, nyan syukur. Hai mi, ci neu ureueng Aceh. Geupeurunoe bahasa lé indatu nyoe jameun. Bahasa Aceh na sipeue bahasa teupeu untông. Untông, nyan peue untông nyan? Untông nyan bahasa tanyoe ngon bahasa Arab, alhamdulillah. Nyang keujeuet ureueng Aceh untông sabe-sabe. Hana lé kali ya. Awaknyan ya, dong ini ya. Ka, aci deungoe, bahasa Aceh sabe na untông. Sidroe ureueng geubloe Honda barô. Phon geumeurunoe ban geuba Honda. Ié geubeurangkat, ci troh keunan ukeue meuseujid Kuman Tanjong, puah meureubah, mupok leumo saboh. Puah meureubah, tupluek Honda. Gobnyan keudeh bak binéh lôn, teudong bak binéh lôn. Geuseuôt lé ureueng laén geukheun, "Oh man, nyoe alah, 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 alah. Kuparah leumo bak geutanyoe. Ka eu untông Honda teuh. Po nyang hana sapeue. Honda ka lheueh untông." Rupanya meucupet gaki po, geukheun, "Untông geucupluek BO, inoe hana cupluek muka, meupleue ngon seumén." Untông cit. Meupleue muka, inoe siap meupleue. Untông hana meupleue mata-mata. Untông, untông. Patah aki, aki patah. Untông hana maté. Untông cit. Maté geuh, untông maté di teumpat. Hana, aku jih dak kira nyang patah, mana siteungoh maté. Nyang urat jih sabe-sabe untông. Nyang na rugoe cit Cina. Di Cina sabe-sabe BO saga. Hanya lu gila, lu gila. Hanya lu gila. Tapi rugoe Cina lugi, lugi, lugi. Apa rugoe, rugoe bukan Cina. Ya, dikata, tengok ureueng Aceh sabe untông. Ie lam rumoh banjir, untông hana ngop teumpat ie. Ngop teumpat ie, untông hana ngop lemari. Ngop lemari, untông hana ngop mandum. Ngop mandum, untông ngop rumoh seulamat po. Tapi untông, padahai buta jai ka rugoe. Nyoe syukur. Maka bersyukur kepada Allah itu payah. Jadi dalam rangka taperingati Maulid nyoe, bersyukur kepada Allah. Hai mi, peue bersyukur nyan? Lôn ulang-ulang haba lôn malam nyoe. Berterima kasih. Ci neu uroe nyoe cara berterima kasih. Na tanyoe? Ha. Tanyoe lam gampông, nyoe lakée meu'ah. Tanyoe lam gampông. Teungku Imum, nyang Teungku Imum, 5 thon jeuet keu imum lam gampông. Peue tugaih Teungku Imum? Keudang imum di meuseujid. Artinya geuseumanoe ureueng maté. Nyang keudroe seumanoe ureueng maté nyan soe tugaih? Cit-cit jaweueb tu. Seumanoe ureueng maté soe tugaih? Tugaih Teungku Imum? Kon. Tugaih keuluwarga. Meuninggai yah, aneuk seumanoe yah. Meuninggai aneuk, beudôh yah seumanoe aneuk. Keupeue bak Teungku Imum? Teuma ka geutem lé Teungku Imum. Meunyoe meunan ci neueu teuh. Inoe tanyoe di gampông Blang Cu nyoe, padum reutôh droe teuh mandum. Nyan ubena kamoe agam, macam ma. Ubena tanyoe agam, nyan punggong tanyoe ka jicak kontrak ngon Teungku Imum. Maté tanyoe, jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Banci neubayang teuh, dum na jai ureueng inoe gampông, nyang punggong tanyoe ék bèrèh mandum. Kadang punggong nyoe lakèe meu'ah, ci meukurah punggong. Peue meuteumé meupeurumoh dan hai eu lé. Meusti roh tadi nyang bak peurumoh kiban, bak akak lakoe punggong nyan. Oma dukue dak meujeuet kubloe kubrok-brok kalon timang tadi. Tapi Teungku Imum ban maté, Teungku Imum jak rhah punggong nyan. Ci neueu teuh meureutôh droe ka ureueng maté Teungku Imum seumanoe. Ya intat linto sagoe nyoe, preh dara barô sagoe jih nyan dum hék Teungku Imum. Peue balah jasa geutanyoe keu imum nyan? Peue nyang ka na tabi hadiah? Uroe raya, sigoe-goe uroe raya, na peureunah tajok jakrong di ôn sapo keu Teungku Imum. Rumoh Teungku Imum karab reuloh, na peureunah tatarek péng ramé-ramé jak peugah rumoh Teungku Imum. Hana, jareueng. Bak geuchik, na geuchik awai nyang ka piôh lé geuchik, 5 thon, 10 thon geuduek keu geuchik. 10 thon bak geuseumiké keu geutanyoe. 500 teuh lam gampông, 1000 teuh lam gampông, bak geuchik saboh ulèe. Itanyoe aneuk di rumoh limong boh ulèe. Padahai sapat jeuet lakèe meu'ah bu. Pi ulèe hana saba-saba. Na nyang saboh lakoe cit lagèe ulèe. Saboh ilakèe moto remote, saboh ilakèe moto bibi, saboh ilakèe moto biko, ilong ayah. Arah beureudoh ulèe nyang aneuk teuh limong. Ci neupiké teuh geuchik, 5000, 1000 droe teuh lam gampông, 1000 boh ulèe. Nyang kadang model saboh-saboh ulèe, sidroe ureueng dua boh ulèe, ulèe, ulèe boh ulèe. Takheun keu geuchik peue nyang teusuet teuh. Tapeususah geuchik. I geuchik geuseumiké keu geutanyoe, geuseumiké pakiban jalan gampông beugöt. Jadi keuneuk peugah peuraturan leupah geuchik nyan leumo jinoe watèe nyoe lôn jak nyan leupah geudong lôn nyan ka ureueng puléh gampông nyan. Au baru leumo lé, baru jeuet lewat. Ukuran leumo ha, bak jalan nyan, putra itu. Inai keunan, keunan ho, keunan mana jauh nyan. Bak-bak meuseujid nyan malam, sampai nyan leumo dulu. Ikeu keu kandong apa saya main santai awak nyan. Leumo-leumo tanyoe tapi mengganggu bak. Jicoh bak jalan, bak rumoh sikula, bak meuseujid. Watèe trok watèe keu, watèe keureubon, keureubon lam leumo nyan. Peubloe leumo nyan, peukawen aneuk, cicin lé, mengganggu bak. Hana dosa teuh. Nyan, ni kan. Teupeugah peuraturan dari geuchik, bèk lé nyoe, hai leumo ka jeuet taikat nyoe. Teuh malam-malam taikat leumo, teuh atueng leumo, bèk bak jalan. Nyan geuchik-geuchik keunan. 10 thon ka geuduek keu geuchik, adak meudeh keu na balah jasa bak ureueng. Nyan ka meu'ah ka lé, lé bantu-bantu geuchik nyoe. Dak meudeh 10 thon ka. Teuh keuneuk treun geuchik nyan, ka jipakat lawai hai. Tarék péng nyoe, nomor thon péng saboh, nomor thon péng. Atau nyang na péng sijuta, sijuta, keupeue-keupeue, tapi hadiah saboh keu geuchik. Puta tapi hadiah. Tabloe moto Innova Reborn saboh. Atau Pajero saboh, saboh. Dari geuchik, bang cik, neupeuidin bang cik. 10 thon kali neupike keu kamoe. Ya, ya, lôn jameun nyang ka meuninggai kali neupike droeneuh. Bantuan-bantuan kali neubi, nyang meunasah kali neupike macam tu kamoe aneuk muda trok bak bola voli lapangan macam ka. Nyoe hadiah kamoe bang cik. Innova Reborn saboh droeneuh bang cik. Ya, matang meuplastik lah. Ya, beuna. Nyan meunyoe lagèe nyan jibri hadiah keu geuchik, ho ka bak geuchik. Kali ukeue lôn keu geuchik ngon buet. Pat takue. Han, nyang balah jasa gob payah. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng hana teurimong terima kasih ngon manusia, nyan ngon Allah hana teurimong terima kasih cit. Ngon manusia hana teurimong. Aneuk pane hana teurimong, ureueng nyan berterima kasih keu ureueng chik. Itanyoe sabe-sabe kan ada dakwah geupeugah sabe, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga di tapak aki ma. Nyang keu ma, keu beutaat kepada ibumu, ibumu. Tapi beutingat keunoe, hai, syurga di tapak aki ma, keu aneuk gunci di tapak aki yah. Nyan dumna awaknyan tinggai keu ayah. Kamoe hék that kamoe ayah. Aneuk meukeubah bak dayah, bak dayah. Ijih tinggai telepon lagèe, "Ayah, lôn breueh hana lé. Ayah, ilôn kitab peureulèe. Ayah, puléh." 3 minggu sigoe ka telepon. Iya, ayah jih hana geutuho meutajô. Sampai meumeuseujid hana geutuho lé. Nyan duek umang. Ci neukalon ayah, iya, ureueng syiek jaga-jaga bit. Bak dakwah, geujak awai keudeh, tapi hana geuteumeung deungon dakwah, lagèe geumeukat bak mita. Tak pike keu aneuk. Udeb kamoe agam nyoe, kamoe agam peureuseh lagèe kartu ATM. Peureuseh teuka kartu ATM. Kartu ATM ata jak siap teuculok, dalam mesin nyan prak teuculok, cit jeubiet laju. Ah, masukkan kode PIN anda. Pluk dapat tahu kode PIN, pilih bahasa. Prak dah pilih bahasa, cek jeubiet. 200 ribèe, 150, 500, 1 juta. Dah tapilih. 1 juta, thon juga. 1 juta aja. Nyang meunyoe salah, syok. Miet saldo bak deungon, habéh saldo anda kosong. Baik peugah saldo anda kosong, nyan hana punya adang lé nyan. Baik peugah deungon lom, hai lom, lom, lom. Salah-salah, jôn mungkin dia lepak temu jak ni. Kabeh saldo. Ikamoe agam pada nyan. Mita péng, meurumpok péng, 500 ribèe. Siap. Ayah meurumpok péng 500 ribèe. Geuculok lam dompet. Humai. Bahu iék ka bok, kamu bok punyueng. 500 kali nyoe kali. Uroe nyoe 500. Sua. Nyan bajèe hana geutok lé. Geucok bajèe bak bahu geulah. Dua ju. Ditumpang jaroe bahu. Sua bahu. Meunan trok bak pintoe rumoh. Ka na aneuk miet jineuk jak sikula SD beungoh. Itu kan juga kode PIN, ayah, 5 ribèe. Cek, 5 ribèe, tinggai 495 ribèe. Itu duit nyang SMA, SMP, ayah, 20. Kode PIN cit ka jipeu lama lewat nyang mana. Itu duit SMA, ayah, 50. Itu duit nyang bak dayah, ini kita bak dayah, ayah, mahli saboh set ayah. Ayah, tabloe. Padum habéh aneuk seukian 300 ribèe. Kabeh 300. Ipak ini kabeh, tinggai 150 kadang lam kantong bajèe. Tapi kena ngon piok rukok malam. Ka tamong u dalam, itimong lé ma, hanco kartu kredit. Habéh kode PIN. Ilôn kheun mai, skincare hana lé. Apa ni, Jak? Minta kuplueng keu kartu nyan, man rot na teubiet kartu nyan, rot jeuneulah nyan. Nyan kala, beutingat keu aneuk jasa ayah, hék that ayah. Yoh buet nyoe galom tingat, singoh watèe jeuet kah-kah keu ayah lagèe-lagèe kamoe, ceurat that-that, sakét aneuk payah kamoe jak. Nyang meunan beutingat jasa ayah. Itu balah jasa, itu syukur. Akhé nyan sidroe murit beutingat keu jasa gurèe. Dina balah jasa keu gurèe. Meumadang ka jok-jok péng 10 ribèe sibuleuen jameun. Aneuk neuh limong boh neujak jok bak gurèe, neujak jok bak abati, bak dayah. Geujaga lé abati, geupeuseulamat aneuk droeneuh dari apui nuraka. Iho akhirat geuseumiké lé ureueng nyan. Suboh, 4:30 geubeudôh ureueng nyoe hana meugeuéh malam. Geuéh poh 2 malam lheueh geuseumeubeuet aneuk-aneuk. 4:30 ka geubeudôh gurèe-gurèe. Jak trok-trok pintoe aneuk-aneuk bak bilék. Beudôh, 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 beudôh. Geutrok-trok bilék nyoe, geujak bak bilék jih, ka éh bilék nyoe lom. Lagi ka lam peukaéh lama, ka beudôh laju. Tatamong lam bilék jih, prok, tatulak pintoe ngon deungoe hana lé ureueng di dalam. Tapike ka bak kulah, leubeh meugantung di watèe. Bahaya jih. Na nyang likot pintoe itu. Siap ka jingok likot pintoe, watèe ka lheueh tahu. Hana aman. Mana yue bahaya tu? Na nyang lam tong bajèe dah mah. Ma pakai depan aku, kayak tukang jaga-jaga lagi yang bau. Cit nyan tugaih aku jameun. Kupeugah sagoe nyoe, kupeugah sagoe jih, kuyue azan, inan bak kulah deungon, ayo kupeugah kuazan keudroe, ku na nyang deungon, bilang deungon kuazan. Ka lheueh kupeugah nyoe, lheueh tujoh ploh buah. Hék dah mieu. Tapi peue balah jasa tanyoe keupada gurèe? Hebat geutanyoe troh Jakarta, ka tabeun ka isin geutanyoe, hebat geutanyoe, ka acara, tapi peue balah jasa keu gurèe? Padum goe na kaba urée, gurée keu geujak umrah meuteugah. Peue pernah pajan geujok tiket lé yah keu saboh keu gurée na geujak umrah? Hana. Tapi na geujok péng 10-10 ribée, gurée geuteumeung tina, abati geuteumeung tina, gurée-gurée tina, ci gurée kah nyang saboh jipakai, hana pakai apa. Nyoe contoh lôn peugah kon inoe keujadian nyoe. Hana inoe na padai. Nah, ni kan. Tanoh sijingkai sampéng rumoh keuneuk peugöt keu lorong. Peue bloe hanjeuet, wakaf hanjeuet. Nyan na, idéh, jiôh lé langét. Nya, meunan. Meunyoe hadirin yang berbahagia, ini terima kasih anak kepada orang, apa, terima kasih murid kepada guru, payah. Cina lom, nah, tidak pandai berterima kasih. Sidroe ureueng inong teungku hana berterima kasih keu lakoe. Watée geumeukawen, umu 20 thon jameun. Umu 20 thon. Seumeunjak lahé keu umu 20, Habibu. Droeneuh ureueng inong Habibu. Ma ngon yah neuh kan? Ma ngon yah neuh geubi bu mulai lahé droeneuh sampoe umu 20. Umu 20 syah geumeukawen. Uroe nyoe umu 50, meukan 30 thon meutamah, nyan 30 thon nyan Habibu. Lakoe. Nantinya teuka lakoe, lakoe 30 thon, bi bu ma ngon yah 20 thon. Kadang umu teuh 60, uroe nyoe lakée meu'ah nyang ka 60, 40 thon. Kadang sampoe maté jih, maté barô geupré hana geubi bu lé lakoe. Dan kon bu mantong geubi lakoe. Ureueng inong ka tinggai peugah sagai, "Bang, ilôn taloe jaroe neutamah laén. Bang, ilôn taloe takue neutuka laén. Bang, meunyoe na raseuki Vario neubloe. Bang, meunyoe na raseuki Escudo. Bang, meunyoe na raseuki Beko." Ilakoe ka meuseuleuboh. Droeneuh ureueng inong ci neueu lakoe, neuduek na hék lakoe. Droeneuh ureueng inong neucok beudak, neubloe beudak Wardah atawa ureueng kana ata baru SS. Salah Sofi. Di jameun Wardah, neucok Wardah, sab neulabu bak muka neuh, neuduek lam leupie droeneuh, lam rumoh hana keunong uroe. Putéh muka, ini ureueng inong putéh-putéh muka. Kamoe agam ci neueu, lôn ita. Buet tulak moto meu-eu ulang-ulang. Tiak boh Wardah. Itu ada Wardah. Oh, bukan Wardah, bang, Wardi, bang. Meuputa-puta lam-lam lam uroe ka nyan. Pat hana peurlu. Jak u laôt, itot lé uroe lam laôt, meujungkak-jungkak 3 minggu lam laôt nyan. Meu-ék han meurasa teuh tatu. Meunyoe inoe taék moto, mah api-api sakét ék, tatu nak ka peudong bak galon nyan, ka peudong bak meuseujid, ka peudong bak meulasah, tatu ék. Tenang tu. Tenang. Pokok jih meuteumé rukok kira tu ék. Na ureueng siat lagèe tu ék, meuteumé rukok. Nyan ban tenang. Lam laôt na tenang nyan. Tinggai duek ék jumpa di bakan ni, wah, jadi tahu. Ék nyang keuneuk jibi u, bu tapajoh lagèe nyan, ék tatuh lagèe nyan. Pat keuseunangan kamoe agam. Neuteuek jak droeneuh u laôt sigoe. Dan resiko paleng rayeuk kamoe agam ngon droeneuh ureueng inong. Ureueng inong hék ureueng inong, nyoe hék ureueng inong bu. Kan hana tahargai hék ureueng inong, tapi cit kadang hék droeneuh ureueng inong, memang nyoe, droeneuh ureueng inong ka mubuet that mubuet kan. Ureueng inong buet ureueng inong nyan sampai kiamat mubuet that. Buet rhah pingan kiban ka mubuet that. Kan sampai kiamat rhah pingan droeneuh. Lé neurhah siab, abéh siab, neulap nyak teh, yak peuduek bak rhah, lé neuatô bak rhah, meulikot neupeuduek ayat, ijak namiet kacok pingan dah. Pajoh bulo. Icok lom blah, ijép ié teumpom lom inan. Nyak tiep meukarah lom, ka buet-buet saja. Buet seumeurah. Tapi rhah lé, até lé, timoh kada lé, até lé. Banyak pre seumeurah ya. Anco ijak nyoe ka bloe bajèe laén. Ka buet-buet sa, tapi resiko hana dum hék kamoe agam. Idroeneuh teungoh geudeungoe gosok, paleng-paleng resiko droeneuh meunyoe na. Tutong ija sagai. Kham bak peuduek gosok, kham ikab ka buka. Nyan paleng-paleng meucok ija nyan, sila neumat ija bajèe. Ini lakoe pakon. Lé ka dua ngon ija. Bak peuduek gosok ikab laju ka buka. Buka. Tampa, "Ini lupa, kata oleh, anak gale, baru ku tiga, buka, ujak, bang, ulangan." Bukan, maka dia pegang, teman. Ini, aku buka. Tak ada lain tengok. Ya, ada lain. Katanya apa, Mak? Sini kata, mun nyang ada lain lakoe, nyang mita péng. Di lakoe payah buka, ada yang yum bajèe nyan tu 500. Han teuntèe sibuleuen barô ék nyan. Kadang-kadang han sibuleuen geukeureuja barô meurumpok péng trok bloe nyan. Iya lakoe sa, ureueng inong ka beu sagai modal ngat meutuka nyan. Mo sagai. Nanti mata sagai, ka tuka lagi. Droeneuh ie mata kamoe ngon ie reuôh nyang bak pike keu ie mata droe. Geutakon buang ngon geumoe. Mana bukan mata kamoe. Itu pun boleh dah pun. Ka jok iték geude. Jok iték pakai. Ha, kena breuh lé. Ka mita laén. Noh laén. Lakoe hana péng geumutang breuh geuwoe. Ingat nyan geuusaha. Iték nyoe modal. Modal. Hana rayeuk modal droe. Tapi modal kamoe ngon ie reuôh. Nyang keujeuet neuéh malam nyoe, bèk awai that neuéh. Neupreh beuteungeut lakoe baru neuéh droe. Nyang kana lakoe, teuka teungeut lakoe, sab, teuteungeut lakoe malam. Ulôn nyang na asie rumoh keuh. Ha, mandum sab hana geulimbot. Ié nyang keunong leuweue puntông ka meukuim, meunan ulôn meunyoe itam, meunan jibabah meureuja-reuja. Dan watèe, ya Allah, peuseh lagèe rusa rularing. Beutingat, beutingat. Ya, ya Allah, Tuhanku, adak pih meunan-meunan hi, untông na cangkôi jak burung nyan, ya Allah. Geutanyoe nyang keujak that nyang meukuim itu lagèe jak burung nyan hana teuingat. I WA lé agam laén malam. Jangan terlalu lama, jangan terlalu malam tidur. Nanti masuk angin. Wah, ya Allah, nunggu. Empat rakai. Itu pun ingat dong, eh. Ha, ipingat, muncul jaga. Nyang bloe teumpat, lagèe cangkôi jak burung. Beutingat ni. Nyang baroekon, nyoe ureueng nyang meuneuk, kana asie di rumoh, tinggai tiga remote, si leupie musab-sab geude. Igob laén su'um, itanyoe payah takuin, payah talimbot. Ya, ureueng nyoe kana asie, gara-gara lakoe nyan. Watèe ngon ma ngon yah tilakèe ma, ureueng nyoe asie bak rumoh lakoe. Watèe tinggai bak yah teuh ngon ma nyoe, cit kana asie kuasai rumoh. Ijeumoe aneuk lom asie nyan, hana minah-minah, ka hék dak preh-preh di rumoh hana minah. Uroe nyoe ka geuba lé lakoe u Tanoh Suci trok dua lhèe goe geuba u Tanoh Suci. Yoh watèe na yah tu jih, u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah, dah geuba sampai datang. Beutingat keu jasa lakoe. Nyang keujeuet lagèe éh malam nyoe pandang até lakoe. Ya Allah, Tuhanku. Gara-gara na bikong tuah nyan. Udeb, buya badanku. Tiga nyan sidroe, kalau nyan tujoh, empat, lôn sidroe lapan, budi buntung beko nyan, ya Allah, tahan that mesin. Solar, barang. Demi Allah, bèk na bongkar-bongkar mesin. Beutahan mesin nyan, ya Allah. Ingat. Nyan, jaga lakoe, dah. Droeneuh ureueng inong, resiko peunarék. Kamoe agam di peunarék resiko. Ureueng inong keu resiko keu abang bunoe padé-padé tutong ija bak meumoto nyan tagai resiko. Teungoh mampu teungoh that. Oh, mati dah. Alah, itu kobra kena teungoh. Teupok nyeupok ya, 15 menit siap beudalam teupok lom. Jeuet 15 menit droeneuh. Nyan keuh buet droeneuh rumoh. Teungoh teumeurah, teungoh that ya, dia. Nyan jeuet. Kamoe agam buet ba moto Hiace. Buu, surto lhèe ploh, ploh Hiace. Jeuet 15 menit. Siklek teupet mata, syok teupet, teupet mata. Paih bak seuneupet di Banda Aceh. Buu, meukeudeh sapat raya Halimah. Siklek, plak, teupet, teupet mata, blak jaga. Ka lheueh bubu. Jaga raba-raba. Kita nyang lé keuneuk sampoe buta bang raba-raba. Rukok lôn ho bang. Itu lé keuneuk, bang, saya udah kubu bandua. Bukan lé kubu. Beda kamoe agam, u, cina u, bak u, pok manyang-manyang. Nyang miyueb di ureueng cit, hana ipupah, ipa ureueng. Nyang manyang ipupah. Beda tanyoe teuka inoe keumang tanyoe ka, ho, ho, trok, inoe ta, ho, trok, ujan dia tu dah. Cek manyang bau. Rupanya na sidang ni watèe, na seureuga ni watèe, na jangan tuak ipeuduek bak mata. Oh, lé jaroe. Manyang lé jaroe dari bak u manyang nyan, hana teuhah cindra payong. Kan teuhah pintoe kubu cit. Nyan resiko kamoe agam. Maka rayeuk that resiko kamoe agam. Jak u laôt, jipok lé kapai. Teungeut di jambo lé kapai. Lé kapai raya-raya nyan, ta iba kontainer nyan, hana turi nyoe jak jambo ju. Tinggai telepon ngon bu, ka jeuet Ahmadiyah jih nyan. Resiko kamoe agam. Beudôh ya keureuja, keureuja bak musim-musim brat, na nyang putôh jaroe keunong musim. Woe gampông. Ya, kerja bangunan, di Malaysia cukup manyang-manyang dulu. Bak Telkomsel, nanti Telkomsel dah kerja. Inoe tai, tereh tu pada nak kena ikut dia udah. Layang-layang tu, kalau kampung dah dah, ikut dia udah. Nyambat manyang-manyang, risiko kamoe agam hék that. Maka cit kalau ureueng nyoe, hai, malam nyoe cit neueu lakèe meu'ah. Ureueng inong, cit neueu ateueh ureueng agam. Keunoe neueu ateueh ureueng agam. Soe ramé bak dakwah malam nyoe, ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong, cit ramé ureueng inong. Beurangkapat teumpat, teutap ramé ureueng inong. Bak sikula, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak kuliah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ramé ureueng inong. Hanya tok saboh teumpat nyang na ramé kamoe agam. Nyang keu lam peunjara. Lam peunjara na 900 droe ureueng agam, 10 droe ureueng inong. Laén agam mandum. Cit tanyong nibak ureueng lam peunjara nyan, ilôn neubang peue masalah tabang. Ilôn teungku sabu-sabu. Le teuma, sikilo teuma. Maka peue neuba sabu-sabu? Pane na awak inong. Awak inong peue? Awak inong pun. Sabe-sabe lakèe HP neumeuhai. Iteuteuet, iteuteuet malam, HP meuhai, HP meuhai. Ilakèe nyang na gamba boh apel di likot. Padahai ka lumpoe nyang boh seudui, hai tu. Buku peulewat di barang, sigoe lewat. Oh, peulewat sigoe tu, nah lewat lé. Na modus, na kibus sikeue, itu nyoe oke, dah kameraman. Padahai jih ka kosong, lam moto kosong, itu nunggu. Gèt, bang, seulamat, bang. Hana peue-peue, bang. Kredit teubiet keudroe, bang. Hana teubiet, watèe udép dan nyawa, watèe maté teubiet keudroe, bang. Gèt. Kata nyang beurani, ilôn leupah peue masalah. Ilôn korupsi tu. Péng beuet, alah, péng negara. Wah, mbo ju, aduh, hana le, aduh, boleh 2 miliar tengok. Pakon neupajoh péng desa, pakon neupajoh péng masyarakat, pakon neupajoh korupsi droeneuh. Meunoe awak inong nunggu. Banyak punya awak inong lam droeneuh. Inong meunoe, awak inong sabe-sabe peugah, ilakèe moto beulagèe gob, ikeu pejabat-pejabat laén lagèe abang nyan ikeu moto mewah, ilakèe nyan di Alphard ilakèe. Padahai moto awak inong pun na Al-Fatihah adalah. Hai itu Al-Fatihah, di Alphard mantong bèk trok Fatihah. Meuramah tu, seulamat, Pak. Nikmati ju, Pak. Ka keuh éh di nyan. Nyang maksud risiko mandum bak pike keu peurumoh. Pakon neucue sawét lagèe abang nyan. Pakon roh lupoh gob, ipeukaru awak inong macam-macam. Nyang meunan keu risiko brat that kamoe agam. Nyang keujeuet ho ureueng inong beutingat keu jasa lakoe. Jadi, tema tanyoe malam nyoe memperingati Maulid Nabi, bersyukur kepada Allah. Maka brat ancaman Tuhan. Allah sampai geukheun, "La in syakartum," dua ulang kata, "La in syakartum," jika kamu syukur, "la azidannakum," nyang utama keu Tuhan. Tapi bak ujong jih, "Wa la in kafartum." Meunyoe kah kufur keu Allah, inna, nyang inna taukid. Geupeukuat di Tuhan, "Inna adzabi lasyadid," pasti boh. Brat azab lôn, preh azab lôn, brat that meunyoe hana tu'oh berterima kasih. Maka tanyoe uroe nyoe le that hana tu'oh berterima kasih. Hana tatu'oh terima kasih tinggai di nanggroe Aceh nyang ka jiteubiet geubri syariat Islam di Tuhan. Hana tatu'oh berterima kasih kepada ulama-ulama tahujat. Hana tatu'oh terima kasih kepada gurèe na murid, murid-murid durhaka tu. Hana tatu'oh berterima kasih kepada aneuk, maka jeuet keu aneuk durhaka. Hana tu'oh berterima kasih kepada lakoe, maka na inong-inong durhaka tu. Mudah-mudahan deungon taperingati Maulid malam nyoe, geutanyoe beutambah syukur. Syukur geutanyoe geupeugah lé Allah jeuet keu umat Nabi Muhammad. Mudah-mudahan singoh beusyafaat di akhirat sajan Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12. Apa dah? BOD. Hai, maksud jih, poh 12 kureueng 5 menit, waktu Indonesia bahagian lampu. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Lôn doa beu ureueng sehat, ya, abang janjang udah balon jak. Ya, kemudian sebagai penutup, tabeuet doa geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na, awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائنك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله وسلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الظالمين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. 2 jeuem siteungoh lôn tuan dikeue droeneuh bak lôn peugah bak neuh leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh nyang leubeh peurasaan lôn tuan lakée meu'ah. Sibagai peunutup ka lheueh tameuseulaweuet mandum. Ka jeuet beudôh ya Allah. Cok nan lôn bèk tinggai. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.